Mulle tundub, et motokross on füüsiliselt kõige raskem ala üldse maailmas teha. Sa tuled, sa teed ja sa teed seda nii kuradi palju paremini kui kõik teised. Ei tea, seal mehest ikka nii palju ei olene kui mootorist. Selle väitega ei saa jälle Erki Noolt väga tõsiselt võtta. Ei olnud mingit venelaste kängi, eestlaste kängi. Kõigile paraku meeldida ei saa. See on selge, et sa pead ebamugavates teemades ka sportlastega rääkima. Mui ei ole huvitav. Aga see, kes mu vastane oli, see oli vist küll esimest korda üldse Kimono selg. Rahvuslikus TV-s oled, seda ei asenda mitte miski. Mõni ütleb, et nagu bussi, et ei saanud hakkama. Ei saanudki hakkama. Oleks mul praegu 3 euri, ma saaksin friikad, nagu, see on unistus. Nüüd, ma tahaks tegelikult nüüd küsida Peep Pahvi käest. Tanelist tuleb raudselt maailm meister, on ju. Ma ei ole jõuluvana, et ma kõigile meeldin. Tere, mina olen Kalev Kruus. Te vaatate saadet Lentsud kokku. Kui see saade teile meeldib, loomulikult meeldib, siis vajutage subscribe nuppu ja see saade on igapäevaselt teie menüüs. Tere kõik krossisõbrad! Lentsud kokku podcast on taaskord episoodiga teie ees. Ja täna on meil siis kavas natukene teistsugune saade ja seda just sellepärast, et külas ei ole meil mitte mõni Eesti motokrossi tipp, vaid meil on külas Eesti rahva poolt palavalt armastatud spordikommentaator Kalev Kruus. Tere, Kalev! Jaa, tere ja tänud kutsumast. Tore on olla krossimeeste seltskonnas. Jah. Ja tere, Martin! Tervist, tervist! Ja enne kui me episoodi juurde pöördume, siis tänaks ära ka meie ustavad sponsorid, et Unibet, Verston, Unibet Sportsbar Tallinn, Bikeman Motopood ja Motocross Advice, et ilma nendeta ei jõuaks need episoodid teieni. Ja ma arvan, et alustamegi, Kalev, kõigepealt sinu taustast natukene, et räägi see kirge emotsioon, millega sa täna sporti kommenteerid, et on see sul kaasa sündinud või kus see sul nagu tulnud on? Kui ma ise sporti tegin ka, jah, kossu mängisin siis eelkõige, jah, siis ma olin ka kaunis kirglik. Ma võin isegi öelda, et kaunis võibolla kohati rõvedalt vastik oma meeskonnakaaslaste vastu. Karjusin nende peale võibolla rohkem, kui oleks tohtinud. Ja karjusin võibolla ka kohtunikega. Ja noh, kuidagi ma olin, jah. Aga sul oli seda juhi tüüpi siis nagu meeskonnas või? Ma olin mängujuhi positsioonil vaata, et mängujuht korvpallis ongi nagu juht ja siis ta võibki nagu pikkadega möliseda. Ma kasutasin seda võimalust mõnuga ja Marek Lüük ja Marko Opman ja kes mul seal pikad minu meeskonnas olid omal ajal, siis Kopli spordikoolis, et nad said ikka mõnuga ja nii oli. Aga lapsepõlves täis sa oled Kopli liinid pärit, näeme, et kus see, millised need esimesed mälestused spordiga on ja kus see nagu... No see on puhast rahvaste pall, ma arvan, kui võtta. Me mängisime ikka õhtust hommikuni või hommikust õhtuni, kui vabad päevad olid. Ma olin rahvaste palli ikka. Ja meil oli kuidagi nii, et me venelastega saime Kopli venelastega siis väga hästi läbi. Meil ei olnud, et oma vahel mängime vasta, et venelased ees. Meil on segasatsid ja mängisime ja hommikust õhtuni. No siis tulid koronamängud juurde, siis rattaga sõitmised, kõik need muud jutud, mis sellel ajal olid. Absoluutselt kõik asjad sa ära tehtud. Et ei olnud mingit venelaste kängi, eestlaste kängi, et täitsa segamini. Muti mängisime segamini ja meil ei olnud seda, jah, et väga huvitav, jah. Okei, aga spordis siis tuli see korvpall kohe ka otsa või... Ei olnud, see oli nii, et ma olen ka ise praegu oma poiste peal üks asin ujumine vaja selgeks õppida, eks aastal. Mul oli ka nii, et mul õde oli, vanem õde oli hästi kõva ujuja. Tolle ajal isegi täitis neid Nõukogude Liidus noorte sportlaste norme, mis tolle ajal anti ja... Ja need asjad käis ujumistrennis palju. Ja ma tegin ka ujumise esimesed liigutused siin Kalevi ujulis lähedal. Seal oli all selline mingi plekist vann, kus need väiksed lapsed panni. Ma mäletan, ma käisin seal solberdamas. Ehk et saaks natukenegi ujumist. Ma arvan, et see oli vanemate nii-öelda selline väike eesmärk, et oleks ujumise õppe olemas. Et see oli kõige esimene. Ja siis tuli mingisuguse kuramuse, ma ei tea, mis asja pealt. Kuidas ma sattusin küldse, ma ei tea, suuda trenni. Ja see oli siis... Tolle ajal selles ABC 8, ma ei midagi teate sugust asju, ei tea. Ei tea. Ei tea, ABC 8 pood oli selline Mustamäel. Ja seal taga üleval oli selline treppis pidi üles minema, oli selline punasest majast laotud, hästi kole, maja üldse tervikuna. Ja see oli mingi judosaal. Ja ma ei mäleta, treeneri nime ka ei mäleta üldse. Ja ma käisin üks aasta aega judos ja ma sain vist isegi vööle kollased riibud olla ja jagati sellist asja. Ma ei mäleta, kas ma kollast vööd ei saanud, aga kollased riibu sain. No esimese teite, et said selgeks ikka. Ja Uki Koshi, mul on siia maani meeles. Selline heidane Uki Koshi. Ma käisin ühe korra võistluselgi, et ma sain esimesed ringist edasi.
aga see , kes mu vastane oli , see oli vist küll esimest korda üldse kimono selga pandud . et noh , siis ma sain ta pikali ja siis ma kuidagi olin kuidagi niimoodi . ja siis või teises ringis oli ikkagi nii , et noh , siis ma olin pikali . ja no aga mul ei olnud , no mul ei olnud mitte , ma olen kuidagi vist liiga nagu selles mõttes mitte agressiivne inimene , mul ei , noh , judo ei ole ju agressiivne . tegelikult ei ole jah . aga noh , tohutult igav , noh , tohutult igav . Okay. see absoluutselt ei meeldinud mulle . ja ma ei tea , võib-olla siis kuidagi mulle tundus , et see meeskonna värk või meeskonnasport või see nagu ägedam . et ma lõpus tegin ikka jah , nii et ma olin kaunis väike poiss , ma sõitsin trolliga lihtsalt mööda linna ringi ja kimono tegin lihtsalt kuidagi natuke niiskeks , et umbes , et ma oleks nagu trennis käinud ja valetasin kodus , et käisin trennis , tegelikult ei käinud . ja see ujumine , see on hea , et sa selle välja tood . ma just loen raamatut David Cogginsist , võib-olla tead no. . ja ta ka , noh , ta on ju räige ultrasportlane ja nii edasi ja noh , ta rääkis ka , et kuidas ta lapsepõlvest lihtsalt ta ei ujunud , teda ei pandud ujuma ja siis ta läks mingit no sõjaväkke USA-sse ja kuidas ta seal lihtsalt mõtle , mis vanuses juba jah , et sa oled täiskasvanud inimene ja ta lihtsalt pandi vette , ta ujus natuke koera ja siis viskas sellili , et kui suur nagu karuteene see on ikkagi , kui sa lapsepõlvest ujumisega kokku ei puutu , et praegu ka me näeme ju täiskasvanud mehed tulevad triatloni tegema . no võtame sama Taavi Rõivas on ju , minu jaoks on üllatus , et Taavi ei oska ujuda on ju ja kui raske tal praegu on seda ujumise asja õppida . niigi okei , ta ei saanud seal triatloni lõpuni on ju , aga ta oli tubli , et ta lõpuks selle 1,9 ära ujus olukorras , kus ta nagu 6 kuud varem , noh , ta ju ta konkreetselt ei saanud ikkagi nagu üldse minema . kas ujuda ei oska , tähendab , et ta ei püsi pinnal või see , et ta ikka liigub krooliga nagu edasi ? ei , noh , ta ikkagi minu arust ta ei suutnud , noh , vaat see ongi see , et kui ta suures peas ta oskas ujuda 25 meetrit pea vee peal , aga et see ei ole nagu ujumine ja ma veel kord , noh , mina arvan ka , et see ujumise õpe tervikuna on üks üldse kõige esimesi asju lastele , mis tuleb . no see on ohutuse mõttes . loomulikult , no loomulikult mõtle , mis pinge lastevanematel , kui laps läheb kuskile laagrisse , ta ei oska ujuda , mismoodi see võimalik . et kuidas sul lapsena , kas sul oli vanematelt tuli see suund või sa ise kuidagi said aru , et oleks... ei , ma arvan , et see oli see , et ma jõudsin sinna Kalevi spordihalli sellesse trenni , kus ma käisin küll tõsi , võib-olla ühe aasta . siis see oli ikkagi vanematel . ja siis tol ajal , vaat siinsamas üle tee , nüüd kus on see Kaave , mis asi see on , see dünamujula oli siin ja siis oli nii , et jagati tollal ka vanematele töö juures neid mingisuguseid pääsmeid , et sa said käia nädalas korra ujulas ja siis me käisime siin dünamujulas õdedega ja isa ka vahel käis , aga siis me käisime siin oli dünamujula , ma räägin , see oli dünamujula , see oli , kui sa praegu läheksid , oleks siin täna samasugune dünamujul , see ei saaks ühtegi kuradi luba avada . see oli talvel oli see jääkülm riietusruumid seal , kurat , lund sajas riietusruumis . aga iga reede õhtu me tulime Koplist trammiga siia . me olime siin basseinis , see bassein oli tumerohelist värvi , seal kuradi , seal ujusid siin onju , seal tegid onju , ma mäletan , isa käis rohkem saunas , me olime basseinis onju . ise mõtlen ka , et noh , et ega me ei osanud tol hetkel liiga hästi ujuda veel , noh , mina ja keskmine õde ja siis meil see naabripoiss , kes käis et noh , et aga vanemad läksid täitsa rahulikult basseini värki või sinna sauna , me olime seal basseinis , hoiad torust kinni , natukene ujud jälle torust kinni ja nii see käis . aga me käisime , noh , me käisime palju ja mina ütlen ka , et noh , et see , et kui ikkagi laps oskab , noh , ta peab õppima ujuma , see pole võimalik . no üleüldse lastel sellised elementaarsed asjad , ega lõpus saavad vanemaks , neil tekib ka pinge , lähed kuskil laagrisse või pead teiste lastega randa minema , vette ei saa minna . ei no loomulikult , ma ei kujutagi ette , et noh , et kuidas see võimalik on , et see on ja nüüd see viimane , see õnnetus , mis seal Pärnus oli , et ma olen nii palju mõelnud selle peale , et kui sul lükatakse 27-aastane mees vette , ma alguses mõtlesin , et ta lükati kuskilt 4 meetri pealt , et kukkus õnnetult või midagi niimoodi , et kaotas teadvust . nüüd ma saan aru , et ta lükati kuskilt ääre pealt lihtsalt vette . miks ta ronib üldse sihukesesse kohta , kui ta ei oska ujuda , et täitsa raju lugu . et see on jah , aga nüüd tegid ujumist ja sul , ütleme , tegid palju spordialasid ka lapsena , sul , ma ei tea , kas sul püsivust ei olnud või sa ei leidnud tol seda päris . tol hetkel mulle tundus kuidagi , et mul ei olegi mingit püsivust või ma ei tea , mis see mulle tundus , noh , minu jaoks ei olnud midagi , minu jaoks tundus kõik nagu okei , aga siis mulle suud oli lihtsalt meeldinud . ja eks ma olingi kuidagi võib-olla juba nukker ka , et noh , et mis , et noh , et sporti tahaks teha , aga see hetk , kui mind tuli , tollel siis käisid treenerid , käisid ju koolides , klassides valimas omale õpilasi trenni ja siis minu esimene treener Jaanus Laurand tuli , mul on nii selgelt kõik see meeles , tuli klassi , eesti keele tund oli meil Kopli kunstikeskkoolis siis ja hakkas poisse valima , et poisid , tõuske püsti , ma tahan kostutrenni võtta nagu poisse onju ja valis kõik ära ja ma olin kuidagi niimoodi noh , et mind ei võeta ja siis tegi lõpus lihtsalt niimoodi , no tule sa ka nagu. Ja ma olin tõesti , ma olin hästi lühike , ma olin väga-väga lühike sellel hetkel ja see , ma arvan , ma olin siis
umbes äkki kas neljas klass või? Alles siis nagu tuli see Kossu trenn, eks. Okay. Aga ega Kossu täna ka ju väga palju varem ei alustata. Et natukene varem alustatakse, aga Kossu on, no, ta on keeruline mäng, et ta ei ole päris nagu jalgpallis, saab kohe lasteaias mängima hakata. Aga see on selles mõttes natuke teistsugune spordiala ikkagi, et seal on see mänguline asi juures, kus sa varem tegid ujumist või mingit sellist vastupidavusala, et tegelikult need spordialad, kus on mäng, see on tegelikult natuke mentaalselt on nagu teine teema. Jaa, ei kindlasti. Ja meil oli standardi majas olid siis esimesed trennid. Standardi tehases oli tolle ajal siis spordisaal, ilma akendeta selline pull koht oli. Ja seal olid esimesed trennid ja ma mäletan, et ma oleks kohe esimesest. No, absoluutselt esimesest trennist ma sain kohe aru, et see ongi minu mäng. Ja täiesti, et ma ei osanud küll midagi teha. Onju. Aga ma sain mäletan, kohe treenerilt kiita korraks ja sellest nii palju juba aitas see. Ja siis ma läksin koju ja ma ütlesin ka, et ma sain isale, et ma sain treenerikest kiita esimesest trennis. Ja kõik see oli nii tähtis mu jaoks. Aga kuidas see lapsepõlves, ütleme... No, mina näiteks olen teinud terve lapsepõlve sellist individuaalset spordiala. Ma pole sellist tiimi asju üldse mänginud, aga kui oluline sinu arust lapse jaoks on see, et ta saabki nagu niimoodi tiimis mängida, õpib arvestama teiste vendadega. Mulle tundub, et see on oluline. Mulle tundub, et see on oluline, et sus ei teki sellist nagu egomaniak, nagu sinust on teinud. et siis mulle tundub, et see kuidagi on natuke oluline. Samast, noh, kui ma mõtlen ise ka oma poiste peale, et, noh, et üks mängib jalkat, teine või jalkat ja Kossu on ju, teine käib vaikselt, nüüd proovib see jalkat mängida, mõlemad käivad ujumisest ka, ma igaks juhuks ütlen. Et ma olen seda rida läinud, et ma ei mõtle, et ma paneks seda tennisesse või midagi, et noh, et kuna lihtsalt see minuga kaasast käinud ja ma oskan neid selles maailmas paremini suunata ka, eks. Et mu isa mängis võrkpalli, on ju kõvasti, keskmine õde mängis väga kõvasti võrkpalli, ka võistkonna alad, on ju. Vanem õde tegi ainult seda ujumist, noh, ta lõpetas selle ujumisega kohe ära, kui see oli ikka päris karm. See nagu profina ujumist teha oli ikka päris õudsud karm ala, eks. Ja ta lõpetas selle ära, kui keskkool läbi sai, on ju, ja tema jaoks kui sport sai siis nagu otsaga. Aga noh, kuidagi meil on peres on see võistkonna ala rohkem olnud see. Ma vaatan ise olen mõelnud selle võistkonna ala peale ka, et ma olen ka ise individuaalsportiloog teinud, on ju, ja kuidagi noorena mõtlesin ta, et ikka individuaalsport, et see on raskem, on ju, siis ma kunagi nagu lugesin, uurisin rohkem Kobe, Lebroni ja Jordani nende kohta, on ju, siis ma sain sellest aru, et tegelikult, kui sa oled ise nagu parim mängija selles tiimis, on ju, ennast on palju lihtsam sundida kui teisi kogu tiimi panna mängima nagu tiitli või medali peale, on ju, et päris nagu respekt tegelikult nende ala vendadele ka eriti mängujuhtidele, kes just suudavad. Just see tuli hästi välja sellest Michael Jordani sellest saates ka. See Last Dance, on ju. Täiesti amazing, nagu kuidas nad suutsid teisi vendi ikkagi lähed sinna locker room ja ütled neile, et kui ta vaime peamast kokku, et me hakkame trennida. Ja ei, loomulikult, ja see on ja kui see lõpuks õnnestub, vaata, kui see õnnestumise hetk tuleb ka veel, siis on see ikka nagu kõva värk. Aga sul peab ikkagi nagu selles mõttes tuhhi ka olema, et ega iga sportlane julge niimoodi peal lennata teistele vendadele. Kõik on kõva egoga vennad seal tippspordis, on ju, aga neid mängujuhte, neid eristabki see, et nad julgevad igale vennale näkku. No, mina ei jõudnud, kui siin on päris sellesse nii-öelda päris profisporti välja nagu ikkagi ei jõudnud. Et ma ei tea, kuidas seal nagu see käis, eks. Aga kui sa vaatad samamoodi, sa tead näiteks tollase Kalevi meeskonna hinge elu, et no, seal ka ikkagi oli peade katsumist ja seal ei olnud kõik nii ainult roosiline. Nii seda tulebki kollektiivis ette. Aga täna ma enam meeskonna ala ei tee, sest ma olen vastupidi, vaata, nüüd ma teen jälle individuaali ja ma ei kujutaks ette ka, et ma mängis täna korvpalli. Aga mingit pühapäeva jalga liigas? Ei. Ma olen kuidagi Lätti löögi challenge'it võin teha või 5 minutit mängida, seda ma võin, aga ma hakkaks nagu mängima, no mis asja, miks? Selles mõttes, et triatlon on minu jaoks super. Aga kunagi luges nüüd intervjuud ka sinuga netist, et sa ütlesid ka, et tegelikult sa tahtsid nagu noorena tippkorvpalluriks saada, et oled sa tagant tegelikult mõtlema, miks ei tulnud tippmängijat? Ma olen sest palju rääkinud ja võib-olla see jätab sellise nagu alamise mulje juba, et näed üldse saanud ja niimoodi. Aga ma ütlen päris ausalt, et jah, ma ütlen ausalt, tahtsin ja ütlen ausalt, et tegelikult tol hetkel nii palju, kui ma oskasin, sellest ka tegin. Aga tol hetkel oli, kui sa võtad üldse kogu selle Eesti spordigümnaasiumi ajastud sellel hetkel, mina olin seal aastatel 94-97 äkki või. Ja ennem seda paar aastat, ütleme 92, kui ta spordigümnaasiumiks läks ja niimoodi. Ja siis läheme sealt aastasse, ma ei tea, 2011 näiteks. Kui palju siis tuli sealt mängijaid Eesti koondise jaoks? Lõpuks sealt ei tulnud mitte kedagi. Mõni üksik Kristjan Kangur käis sealt läbi ja nii edasi, aga need on ühe käe näppude peal. Aga sinna ometi võeti, sinna olid katsed, sinna võeti oma klubide parimad. Ja nii edasi. Ehk et kuskil tehti midagi valesti, jäeti üldse midagi tegemata, et kogu see treeningprotsess, kogu see no, ilmselt midagi tehti valesti. Ja oli selline arusaam, et kuradi tolle hetkel tipud
Pehka Kuusma kõik edasi kullame, et nad mängid igavesti on ja. Noorte peale ei mõeldud on ja. Ja see maksis tegelikult tervikuna kogu sellele korvpallile ju lõpuks kätte. Nüüd viimased 10 aastat mulle tundub, et on ikkagi nagu aru saadud, mis tähendab noortega töötegemine, noortega arendamine ja nii edasi. Et ma arvan, et see on see põhjus. Miks meie ajastus tuli nii vähe mängijaid. Aga mis see sinu jaoks oli? Sa käisid on ju seal spordigümnaasiumis. Et kui sa ära lõpetasid, mis see moment oli, mida sa ootasid, et nüüd nagu, et siis jätkaks? Tead, mulle niimoodi. Ma olin, see viimane aasta, mis ma tegin spordigümnaasiumis on ju, siis sinna keskkonda minek, 10. klassi, eks see võtsid kõik aega, sa on vanemate poistega niimoodi, aga vanemad poisid lõpetasid eest ära, sa läksid ka. Ja see viimane aasta ma olin tegelikult, ma arvan päris enda kohta, mul on see ka üsna detailselt meeles, mis mul kõik juhtus. Ja ma olin üsna päris heas vormis olin, nagu kostumates ka. Ja üldse ei häben, et olin ka. Ja siis ühes mängus ma viskasin seal liiga mängus 41 punkti ja järgmine hommik ma olin trennis ja mu treener Levkoi tol hetkel siis juba natuke aasis seal umbes nii, et näed, Kruus, mis värk on. Ja meil oli tol hetkel niimoodi, et oli Üllar Kerde ja Jaanus Levkoi olid mõlemad mu treenerid. Ja sa ei saanud kunagi aru, kes su treener lõpuks on. Ja meil oli õhtul järgmine mäng, mis oli mingi teise liiga mäng ja midagi ma selle alguses pusserdasin ära. Ja tol hetkel siis Levkoi oli nagu lauas, pani neid punkte. Ja no ma lähen väga detaili praegu, aga ma räägin ära. Ja siis Kerde vahetas mu välja ja Levkoi irvitas, et laua tagant, näe, 41 punkti mees, ei saa kurat midagi sittagi hakkama. Ja ma läksin pingile ja ma ütlesin oma meeskonna kaaslasele, kelleks oli siis mu tol hetkel hea sõber Mart Kollits, et üks mees mölisev liiga palju selle lauas. Ja Levkoi kuulis seda. Ja põhimõtteliselt sellega oli minu kogu karjäär üldse, noh, põhimõtteliselt, no, okei, võibolla mind oleks kuskil mujale võetud, mida igas on. Aga ta viskas mind välja, eks, hea, et ma kooli edasi jäin, hea, et ma läksin direktori juurde, siis tolla ajal siis ära Varik oli direktor, ma ütlesin, et selline lugu on, direktor tuli alla, räägiti Levkoi ka ära, ühesõnaga ma jäin järgmisel päeval või järgmisel nädalaga, ma vist sain mingit bänni sealt ja siis, aga ma saan kohe aru, et ega rohkem keegi midagi arvesta ka. Ja siis see viimane aasta olidki põhimõtteliselt lihtsalt nagu nii oli. Ja kogu see suhtumine, kõik see võttis nagu sellise nagu armastuse selle mängu vastu, kui tervikuna nagu võttis ära ka. Midagi. Ja võibolla ma tagantjärgi natuke kahetsin, et ma läksin sinna spordigümnaasiumisse. Samas, noh, võibolla ei kahetse ka, et, noh, et lõpuks ma leidsin ju üsna kiiresti ikkagi oma nagu ala töömõttes. Oleks ma pusin mingi 10 aastat kossu, võibolla poleks mitte midagi välja tulnud ja siis hakkad 30-aastaselt midagi tegema. Lõppkokkuvõttes on hea kõik, on ju. Aga lihtsalt, et nagu sel hetkel spordigümnaasiumist ei tulnud kossu poisse üldse peale Eesti korvpallile ja no ainult kossu poisid sellest süüdi ka ei ole. See oli nii lihtsalt. Ma huvi pärast küsis, elasid siis seal koha peal internaadis? Mina ei elanud. Mina käisin iga hommiku käisin kohal. Meile Tallinna poistele tube ei antud seal. Ja ma olen ka aastake käinud spordigümnaasiumis ja mina vaatasin küll seda seal, et seal on ka ikkagi 30 klassid on ju, ja klassist tulebki võibolla 1-2, maksimum 3 nagu edasi, kes sporti. Aga sa käisid juba ju Audenteses. Aga tolle Audentes pole ju spetsiifiline enam nagu spordikool, eks? Seal on nagu spordi kallakuga, sul ei ole klassis ainult sportlased. Ikka. Siis olid ikka, ma ei tea, mis täna on, aga siis olid ikka nii, et olid spordiklassid ja olid erakooliklassid ja oli ka seal see majutus on ju. Ja mina olen ka mõeld selle, et miks sealt nii vähe tuleb, aga Mart, üks asja on see ka, et esiteks noored tulevad spordigümnaasiumisse on ju. Nüüd vahetatakse päris raske seas nagu treener ära, kes nendega võibolla seal kuskil maakohast ikkagi inimesed tulevad seal üle Eesti kokku ja see klass on ikka väga kirju. Ja siis nad tulevad, vahetakse siis treener ära, paljud võibolla leia kohe selle treeneri kontakti. Ja lisaks on siis see, et nad ikkagi tulevad sinna ühikasse, elavad oma päi. Jaa, aga sellega ma nii palju nõus ei ole, kui see treener suudab nii-öelda luua selle nii-öelda õhkonna ja kõik selle, siis tegelikult on ju kõik hästi, sest ega siis kerge ei peagi olema. See ei olegi nii, et sul on kerge. Aga kusagi, noh, ühesõnaga, mina ütlen, et minu jaoks oli vale see, et ma sattusin kokku
näiteks siis tollase treeneri Jaanus Levkoiga. Ma ütlen, et see ei ole Levkoi süü, minu süü, lihtsalt me ei sobinud kogu aeg ja nii ongi. Et, aga mõni ütleb, et noh, et nagu bussi, et noh, ei saanud hakkama, no ei saanudki hakkama. Ütlen nii, aga võib-olla oleks olnud mingi teine treener, oleks saanud parem. Ja, aga lihtsalt ongi see, mida ma tegelikult see pointiga mõtsin, ongi see, et kui sa 16-aastaselt kuulsid seda, et sa ei lähe treenerile korda või viskab sind välja, nii, võib-olla 20-st oleks ta lihtsamini vastu võtnud, et noore seas ja, loomulikult. Selles mõttes on siuke rabe. Kõik õige. Ja siis peab olema jah, mingi kodune tugi ka. Ja, täpselt. Ja siis ma mäletan, ma läksin tolle hetkel koju, ma kurtsin isale ka seda, nagu seda jama. Ja. Aga sealt nagu selles mõttes ma, noh, ükskõik mis on ju, aga isa ütles tal hetkel, et mehed ajad asjad oma ise korda. Et tema ei näe, ei tule vahele. Noh, kas ma täna ütleks näiteks, ma loodan, et mul ei tule poistel sellist konflikte asju ette, kas ma ütleks või mitte, aga lihtsalt, et sul on vaja kuskilt mingit nagu tuge, sest sa oled 16 aastat, tegelikult sa ei saa mitte kuri sitta. Jaa, sest ma mõtlen, et sa elad ühikas, vanemad elavad su näest teiselt pool Eesti otsas, sa käid nädal lõpus kodus, aga võib-olla su vanemad on ka spordikauged inimesed, kus sa selle toe saad seal? Tegelikult nagu ikkagi noored jäävad suht üksi seal ühikas. Nagu. Ei, eks see ongi see, et nagu väga tugevad jäävad nagu ellu, eks ole, ja teevad ära. Ja samamoodi, kui me läheme korraks krossi teema juurde, ma tegin Tanniga tegin seda podcasti, kui ta rääkis, mis moodi ta seal Belgias perekonnas oli. Kõik oli okei, aga sinna maani, kui ikkagi pesumasinast oli asjad panna, siis tema ikkagi sai aru, et tema on viimane, kes paneb pesumasinast asjad. Et see ongi see, et kas sa nagu ujud välja või ei uju. Paljud ikkagi uju. No, mina ütlen siis, et ma siis sealt ei ujunud välja. Jaa, me olemegi rääkinud ka siin varasemalt, et meil palju on nagu Eesti krossipoisid ka lähevad Belgiasse, seal 16 lähevad üksi elavad ja need edasi, et seda nagu tuge on vaja. On, see on keeruline hetk, vaata ja kõik vennad on erinevad. Mõni sportlane ongi siuke omapäi tugev enda ja mõni läheb üksi, siis ma olin ka Inglismaal, me elasime kuskil täiesti nagu mitte kusagil on ja ainuke asi, mida ma sain kaks korda nädalas viidi, mind treeni üle on taha, ma istun seal maa kuidagi kolkas on ja sa mandud tegelikult natuke ära ka vaata. Ei no inimesed on kõik see on, kõik on, iga inimene on erinev, iga inimene erinev, eks ja seal ongi vaja aru saada. No võtame selle sama tänase NBA staari Kristaps Porzingis on, kui ta läks NBA-sse, et noh, tal ei olnud ju mitte mingisugust muret, ta läks kogu pere kaasa. Ema tegi kotletti, kuradi isa, kuradi olid siis muud asjad, sest vend oli manager, tema asi oli tulla koju, süüa, puhata ja minna mängida. Ja see turvatunne. Ja loomulikult, see on kõik, ja see on nii tähtis, aga ta oli juba täis mees, kui ta läks, aga seal nagu pere töötas, selle peal töötab. No tulemus on see, et vana on ikkagi nagu multimiljonär ja mängib ikkagi nagu tippkossu, okei, on mega andekas ka, aga ikkagi. Ja nagu meil Tom Veal näiteks läks ka kogu pere ja kõik kaasa Euroopas. Neid näited on. Ja Lorentzid meil Crossis, kes tegelikult ikkagi ülikõvad, et tegelikult see on, aga mingi seas on see ülioluline, et kes sul ümber nagu on. Et mõnes tiimis on selliseid juhte, kes on võib-olla väga lähedased sportlastega, aga mõnes on see, et nad on ainult tööalaselt seotud, et sportlane võib tihti peale üksi. No toome näite, teise näite, et noh, et meie see siis oma enda praegu siis lootus kerge lisa korvpallis on. Noh, ta ju ka läks väga väiksest peast juba läks Itaaliasse, eks. Esimese satsi tuligi tagasi, lihtsalt, et ta oli mingi kuulegi 15 või midagi sellist. See kool, mis ta seal Leedus on saanud, sai üksinda ikkagi olla, see on tegelikult ikka ülikarm, noh, tegelikult on see karm. Ja ega me ju ei tea, mis ta kuredi sinna karopkasse selle jälja talle jätab. Aga siis öeldakse, no ujud välja, siis oled kõva mees. No sa ei saa kõigi kohta niimoodi öelda. Et sul on ikka korralikku. No, väga paljud jäävadki ja tegelikult võib-olla mingis muus keskkonnas säraksid kõvasti. Aga siis öeldakse, on näe bussi, sa ei saanud hakkama. Noh, see on nii. Aga siis peale seda spordikoolis nagu siuke professionaali ambitsioon kadus või? Kadus ära, jah. Et kuidagi ühesõnaga, jah. Ei tulnud ühtegi, siis tol hetkel nagu keegi kuskil oma õlala ei võtnud ka, siis mängisime mingit teist liigat, seal mingit sõprade pundiga, siis veel mingit natukene vist Concordiaga esiliigat, aga see oli kõik juba ikkagi juba, no see pole ei olnud sport, et see kui sa teed, seda käid paar korda nädalas seal trennis ja siis nädalavahetusel on mingi mäng, et noh, tegelikult seda ei ole. Täna vist on nüüd esiliiga ka läinud juba palju selliseks, ma arvan, professionaalsemaks oma suhtumiselt vähemalt tipputasas, mulle tundub niimoodi, et noh, tuuaks isegi välis mängijad edasi, et aga noh, siis ta oli nii ja vaikselt see kustus nagu täitsa ära, et noh, vaata, kui enam üldse nagu välja ei tule ka ja paraku siis mulle tundus, et enam ei tule üldse välja ja võrreldes sellega, mis oma ajal tuli. Teedki nii arva ka enne võrreldes varasema. Siis ma mõtlesin, et noh, miks seda vaja kõike teha. Aga me tahame täna rääkida loomulikult motocrossist ja sellest ka, kuidas sa meediani jõudsid ja kuidas tee sind viis sinna, kus sa täna oled. Aga enne võib-olla küsiks, et motocross kui selline, mis su mingid esimesed mälestused üldse sellest on, kas siis meediavahendusel või
minu hästi esimest, mul isa oli ka väga selline spordi lembeline käia, võistlustel käia ja nii edasi. Mm-hmm. Ja motocross, ma arvasin, et te küsite midagi sellist, on, ja siis ma mõtlesin, misugus mu esimene motocross oli. Ja mul on väga ägune, üliägune pilt. Ma võin öelda näiteks, äkki täitsa vale koha, millegipärast mul on meeles, et näiteks, et mingi Märjamaal oli mingi kross, aga see ilmselt ei saa õige olla. Aga... Märjamaal rada anna ka krossi. Ma ei tea, võibolla... Ei, no, aga see oli 80-te kesken. Võibolla siis oli pidanud. See võib, sest et ega siis tehti igal pool. Ma ei tea, jah. Ja see, ma mäletan, et vihma sadas, ilgelt ligane oli ja siis me, see kuidagi, et me käisime krossi vaatamas. Ja ma mäletan, et tol hetkel mul tundus, et jube kõrgest mäest tulid mingid mehed siklida nagu alla ja... No sul lapsel on kõik on ju vaata hästi palju suurem kõik, mis tegelikult või päris. Aga no äguselt on meeles, aga kumb rohkem meelde jäi, kas äge mägi, kus alda tuldi või see, et pidi väljas olema ligane oli? Ei, see ligane tolle hetkel ei olnud kunagi ju mingi mure. Pigem vastusid meelega. No muidugi sopa sisse. Aga tuleb tunnistada, et nagu suuremad elamused ma ikkagi sain nagu Kalevi suursõidult. Et seal me käisime ikka iga aasta, ma ikkagi ootsin seda, et see Kalevi suursõid tuleb. On, ja seal ma ikkagi neid teadsin, neid sõitjaid tol hetkel ja raudsike, kes minu ajal seal olid. On, ja see oli see, kas Torka ais ja kõik see tuli mulle ikkagi nagu Kalevi suursõidult. Seda ma käisin vaatamas ja ma siia maani imestan vendi, kes seal sõidevad, Anno Velt siis viimasena. No Annoga ma tegin juba siis nagu tööalaselt koostööd ka ja kui ta seda viimast sõitu tegi ja selle sikli sai. Ja, no tegelikult ikka rajud vennad ikka. Okei. Ma olen ise paar korda kutsunud sind, et tule ka kaasa, proovi. Ja. Aga sa oled alati olnud kardinaalselt ei, et mis see põhjus on? See sama, ei, ma ei oska sõita, ma võin töristada ja niimoodi ja miks ma pean hakkama mingid asja tegema. Minu jaoks on krossi nagu see aukartus selle asja ees. Ma olen sõitnud ja no lihtsalt... Oled natukene töristanud. Üle selle liivavägede nagu... Kurat, millal ma sõitsin? Ma ei mäleta, kas 2000 alguses, ma ei mäleta, kuidas see oli. Ja siis ma sõitsin Anno andis mulle siis, kui Anno hakkas sõitma seda jäärada talgul vaata. Jäärada. Siis ma käisin selle piigiga sõitmas Männiku selle jää peal. Ja muidugi panin isegi piigiga suutsin kohe käna panna edasi. Et ühesõnaga ei. Ma kardan seda ala, mulle uudselt meeldib vaadata nii, krossimehed ka ja mulle meeldib ka seda rinkat ja kõike vaadata. Aga ma lihtsalt ma ei oska sõita, ma pole lapsepõlvest seda nagu seda tsikli sõida oskus kätte saanud ja ma ei oska sõita, miks ma pean tulema. Ma tean, et see lõpeb halvasti. Ma saan haiget ja ma kardan haiget saada oma vanuses, miks ma pean. Ei, ma ei taha tulla. Arusaadav. Aga asi, millega sa tegeled täna spordi, on triatlon, et me kõik oleme näinud aastat, kus sa käid ja kannatad. Et mis, hakkame sealt, et mis selle kannatamise taga on ja mis selle ala juures sind kõidab tänaseks. Ja, no tiivanid inimesed küsiks, miks te teete sellist, miks te kannatate nii? Ja, see on, no ma olen kuidagi enda jaoks võtnud, kui ma nüüd neid täispikkasid teen, üli kaua nagu ma teen neid, et siis et selline nagu aastas korra kokku võtta, pikk spordipäev teha, on okei, kui sa oled aastas ikkagi nagu, noh, stabiilselt liigud. Ma ju ei tee nagu triatloni mõttes triatloni trenni. Ma liigun, mul on mingi nädala kava, mida ma teen. Ma liigun selle järgi, mitte kunagi ma ei hakka tegema mingit alla kuradi 10 tunni või 12 tunni. Mul pole mingit sellist ambitsiooni ka. Yeah. Aga et võtad selle pika päeva kokku ja sa teed selle ühe päeva ära. Mul õudselt meeldib kogu see vaim, mis seal on. Yeah. Väike ärevus on ikkagi sees. On ju. Noh, see aukartus distantsi ees on ikka jätkuvalt kogu aeg. Seal ei ole vahet, sest tegelikult on need ikkagi nagu rõlged numbrid. On ju. Ma mäletan omal ajal, see on samas spordigümnaasiumis olles, siis hommikuti sai seal all lugeda kiiresti neid ajalehti, et sa vaatsid ära seal mingid sporditulemused, tolla ajal tekstitv oli ainukene, kus sai telekst vaadata, netti või midagi sellest ei olnud. Siis sa lugesid mingisugust sporditulemusi, alati hakkasid tagant poolt lugema ja võtsid selle lehe ette. Siis ma mäletan, esimest korda ma nägin seda Hawaii tulemust, oli kuidagi lühike tehtud. Et siis ma ei suutnud enda jaoks nagu ära mõtestada seda, et kuidas on võimalik 3,8 kilometrit ujuda 180 sõita ratast ja siis 42 joosta. Ma ei suutnud seda nagu üldse aru saada, kuidas see võimalik on. No täna on see, ta on nii palju rohkem massisportiks läinud ja tegelikult on see kõikide jaoks võimalik. Mis sa arvad, ütleme, mingi tendents on, et seal ütleme 40 pluss Eesti mehed leiavad selle triatlon, leiavad selle Ironman, et... Jumal tänatud, leidke! Oskad sa seal ka öelda, mis see nagu... Aga vaata, see on see, et ilmselt kõik on midagi teinud. No minu jaoks oli väga lihtne. Ma otsisin kogu aeg endale midagi. Ma olin nagu see kosumängija pooleli on ju. Ja siis suits oli ees, käisid pidudel ja nii edasi. Ja lõpuks ma kaalusin ikkagi juba kehakaaluga kurat 108-110 kilo. Kuidagi tundus endale eriti nõme. Ma kogu aeg otsisin mingid väljundid, proovisin mingid asju.
ei tulnud nagu välja, siis kuradi, noh, öösõnaga, ja kui Ain helistas mulle, ma olen seda ka varem rääkinud, aga Ain helistas mulle lihtsalt, ütles, et kuule, et selline lugu, et ma tahan, et Tanel Padar hakkaks tegema, kas sa kajastaksid, on ju. Ja ma ütlesin, et kohe lambist, et esimese asja teadmata üldse, mida ma, kuhu ma ennast see on. Ma ütlesin kohe ära, et ainult sel juhul, kui ma saan ise kaasa teha. Okay. Ja Ain oli muidugi, tavai. Ain on siis promootor Ironmanil. Ja just, no, ta on seal ikka maale tooja. Ja eks nad alus kõik arvasid, et tega, kui me läksime seda koormustesti tegema ja siis ma ütlesin Ainil, et vaata seda koormustesti, tegelikult olen eeskuju nagu mina, mitte Tanel. Tanel oli juba kohe, kui nüüd kitsas. Ja et, no, et siin pole küsimustki, aga läksid nad arvasid, et ma ei teegi, et, no, et pole võimalik, et ma ei tea seda poolikutki ja et ma jätan poolel ja edasi. Aga võt näe ei jätnud ja ükskõik, kui raske see algus oli, ma mäletan, et me käisime fat bikeidega, esimene pikk trenn oli Otepääl. Hawaii Expressi kutid seal kõik ilged kuradi kotkad koos, siis väntavad 10,000 pluss kilomeetrit aastas rattaga. Ja siis lume sees hakkasime selle fätiga minema. Ma sõitsin, noh, 27 kilomeetrit 3,5 tundi, noh. Ja ma olin täitsa, noh, tegelikult ma olin surnud, on ju. Ja siis oligi, eks, seda nalja minu ümber visatud ju palju ja visatakse edasi ka ja see kõik on jumal okei, noh. Oma esimesel triatlonil, lühike triatlon Valgas, ma olin viimane, absoluutselt konkurentsitud viimane. Mis siis, no? Mis siis? Ei olegi vahetanud. No, ongi, aga no, rattaga alustid treenimist, mis kolmest alast sul võib-olla kõige rohkem nagu meeldib? Mida sa no ratas ikkagi ongi. Ratas on mulle meeldib see ratas ja mulle kuidagi see positsioon seal eraldistari rattaga, mõni ütleb, et see on ebamugav või kuidagi niimoodi. Mm. Mulle meeldib seal peal magada ja ratas on minu jaoks on okei. Et, seal on üks asi, mis on võib-olla naljaks, et ta nagu... Ta läheb lihtsalt oma ajaliselt, see täis pikal läheb kuradi pikaks. Pikaks, jah. Ta läheb nii pikaks, et see 6 tundi, mis mina sõidan, eks, et no nüüd ma nüüd see aasta tahan sõita kiiremini, et jätke meelde. tahan sõita kiiremini, aga ütleme jämelda, see 6 tundi, et 30 kilometrit keskmist on ju, kuskil 130, 140 kilometril tekib mingi, no iga kord, mul on mis iga kord, ma ikkagi kogemust on, nüüd on ju kolm korda tehtud, on ju. Just see 130 kuni 140 kilometrit, isegi 150. Sinna vahele tekib selline rõve selline, no, et see ei lõppegi. Et see ei lõppegi. Ja siis, kui 150 üle saad juba, siis on juba selline kuradi, et äkki saab juba jooksma. Aga see on iga oma sõidad, et me, kuidas sa toitud? Ma olen kuulnud, et sa võtad grillvorsti kaasa ja ikka nagu... Seal on, jah, mul on ikka niimoodi. Ei, seal vaatas, et panna special need bag on, ja, kus sa saad panna raja äärde selle püsti. On, ja seda on täitsa vajalik. Et vaata, mul saab seda keeli, on ju. No igast, eks peab ikka tahket ka sööma seal. No just, aga sa sööd kuidagi patoone ja asju, nüüd läga siukest, sööd sisse. Nii. Ja mul on kuidagi ka niimoodi, et ma panen seda keeli iga poole tunni tagant, et panema on ja see hakkab mingi vastu raisk. Ja siis on see spesial neid päega. Mõni paneb sinna ju kuidagi kanasuppi termosega ja valab endale sisse. Ja, see. Ja mulle kuidagi õudselt sobib, et see rasvane kuidagi praesardell ja soolakurk on. Ja. Siis ma võtan selle koti, ma panen selle endale kuidagi siia taha, kuidagi lödistan siia sisse. Siis ma sõidan, siis närin seda sardelli ja ammustan seda kurki peale. Ja see on siis see peatus tehakse, mis ta 98 kilomeetrit, see midagi niimoodi. Sa paned seal ühte ringi. Sa uhad mööda, on ju. Ma olen seisma, tulen maha, võtan oma koti ja sõidan edasi. Mul on seda vaja. Ei, midagi, samamoodi jooksudistantsial, sa pole ilmselt märganud, et on selline vahva putka, nagu pulja ongi putka. aga näed, mina olen selle pulja ongi putkas püsiklient. Igal aastal. No täiesti kreisi, et sul keel hakkab vastu ja grillvorsti saab. Ma ei kujuta ise, nagu ma võistluspäeval panen ka sisse. Aga ma räägin, kui sa nii pikalt teed, sa õpid oma organismi. Ei, midagi, aga igaks ongi erinev. See on täitsa teine maailm. Ja mida ma poolt kunagi tunnud, esimest korda reaalselt elust tundsin peale esimest poolikut Otepääl, mis asja on nälja tunne, kui ma ärkasin öösel ülesse, raisk ma läksin vohmisin allkorrusel kartulisalatit, lihtsalt hommikul kell 5, mul oli lihtsalt kõht nii tühi, aga see oli poolik. Ja nüüd, kui on täispikad, ma teen, ma tean, ma ostan endale eelmine päev või selle kuradi vaakumi sisse pandud, suured sardelli kuradi või grillvorsti, need jurakad. Ja ma täitsa kohe mõnuga lihtsalt järgmine päev grillin ja ma lihtsalt söön neid järgmise ketšupi. No ratas on üks spordiala, mis tõmbab lihtsalt selle energia nii maha, et ma tean, ma käin seal, sõidad sinna Paldiskisse tagasi ratta tiirule, aga noh, unustad süüa kaasa võtta ja raha ka midagi pole. Mõju, siis on ja siis tagasi tulles tulle Tabasalu on see friika putka, mõtlen, no oleks mul praegu 3 euri, ma saaks see friikad. Eriti kui tuul vastu tagasi. Ebareaalne, ma kunagi ka treenerit vahetsin, hakkasime Karmen Reinvulluga füskat tegema krossi ja no, Karmen oskab ka. Pani mulle ratast nagu korralikult sisse esimene 3 tundi ja ma sõitsin sealt Viimsist minema ja tagasi tulles mähe poes värise sinna, ostin sealt mingid präänikuid ja koogilõike. See, et veresuhkur ära kukub, sul on siuke tunne nagu purjus.
Sa pead. Aga sa ütled, 6 tundi sul umbes aega võtab, mis su kõige pikem trenn on? Palju sa nagu, ütleme, lähed rattaga trenni? Jaa, ma teen, seal on ka, see tuleb kavas ette, et sa pead, et keha harjuks. Sa pead ühe sellise kuuese tegema ette ära ka. Ehk, et ma kuskil juulikuus, kui see juuli-august algus on see treenatus, ma kuskil juulikuus väntan ühe korra teen sellise... Ma teen sellised üle 100 sutse teen rohkem, aga sellise pika tõesti selline 160 pluss kui 180. Ma teen ühe korra ikkagi ära, et siis keha harjuks. Räägi sellest, ma tean, et te käite vahepeal kevadel laagris ka soojalmaal. Kahjuks enam ei käi, et see langes ära, aga ma käin nüüd üksinda, see on samas Mallorca saar. Ma käid üksi, et milline see välja näeb, mis te seal... See on üli šef asi, et see oli nagu... Esiteks jälle, kuidas üks saar suudab teha endale mingist alast turismi objekti. Meil oli esimene kord oli hotell, seal all oli 1000 parkimiskohta, aga mitte autole, vaid ratastele. See minu kuradi võti oli, mis mul ratta lihtus seina peal, oli mingi 720 või midagi sellist. Selles Mallorca saarel käib kevadel läbi seal kümneid tuhandeid sõitjaid, kes on suurema tasemega, kes on väiksema tasemega. Kogu see saare liiklus, nad teavad seda, et see rattureid täis, nad arvestavad selle. Jaa, täpselt. Sul on seal mägesid, sul on seal kuradi meri, sul on seal kuradi hea söök. No täiesti oivaline. Ei, no treeninglaagris on see ka oluline, et see peabki see kliima ja kõik peab käia olema. See annab väiksus ka boosti sulle. Muidugi sa lähed, kuradi kaabitsid sammalt jää alt, siin aprilli kuus on meie siin oleme. Sa lähed sinna Mallorcale, seal on 20 kraadi sooja. Ta ei ole mingi lämbe, aga 20 kraadi on meie suvi. Või lill juba õitseb, lind laulab. No see on täiesti uskumatu. Ma tahtsin öelda, et see, kuidas inimesed seal oskavad arvestama. Kõik teine riifel seal rattaga. Seal nagu auto, need sõidavad seal 2 meetrit, et vahel väikest tiir. Siin need panevad niimoodi, et peegliga paneb vastu. Kui signaali antakse ainult sellepärast, et hoiatatakse, et ma olen su taga. Tehakse väike suts, et see on. Sul sõidatakse gruppi viisi, sõidatakse kuradi kaheses reast sõidavad. Jono on taga, Jono ootab rahulikult ära, ta läheb sust mööda, nad saavad selle hetke. Ega see saare liiklus on ta nagu on. Läbi saare tuleb keskelt üks suur kiir tee ja seal ei ole ratturid peales. Ratturid on väiksemate teede peal ja see väiksemate teede peal. See on ikka fantastik. See on Euroopa teema vist üleüldse. Ma käin Sardiinias, näiteks laagris, krossi teema on seal. Seal lähed jalgrattaga trenni mägedesse. Esiteks kõik annab su teed. Nad on täis. Siis väntad mingit lõikumäkke ja venad seda auto kõrvale veel 3 enda autost plaksutab. See on kultuur. See on kultuurik. Aga viimane vana hea ala on jooks. Kuidas su sellega? Sa trennid ka seda? Ei, ma ikka trennid, aga ei tule. Jooksu osas ma olen täitsa Teflon rest. Midagi külge ei hakka. Aga miks ta ei tule? Mis sul need esimesed näitajad? See oli, kui sa koormust Eestile läksid? Ei, eks ta midagi on tulnud paremaks. Ma jooksen vähe. Eilegi käisin jälle jooksmas ja vaatasin, okei, tuleb enam vähendada. Aga ma ei tea, miks see ei tule. Äkki mul on midagi tervisega vigamaks ja mõtlema, kurat, no ükskõik, midagi võiks külge hakata. Ökonoomsus jooksus ei ole käinud kuskil, keegi ei ole õpetanud, et natuke kui ökonoomselt sa jooksed, see on ka päris oluline. Ei, no ma olen käinud siin ikka midagi, no ühesõnaga, no ei tule, ma ei tea, mis siin tule, no ei tule. Ja lasta siis olla, et ega ma mul ei ole ju siin mingid, ma räägin veel mingid eesmärki. Eesmärki asjad ei ole. Üks oli, sa ütlesid alla 6 tunni mõned ratast. Ratast, ei ma panin alla 6 juba siin ühe korra ka, mitte eelmine aasta, aga siis kui mul see refid läksid puruks, aga üleilme korra ma sain vist mingi minut alla 6, et väga täpselt sõitsin. Sellest ikka kiirem eesmärk. Kurat, jah, ma panen 5.30. Aga üks positiivne emotsioon kindlasti, peale Ironmani on see, kus saad sauna minna, võtta õlu, et see on nagu see kindlasti, mis selle asja mõtled, et kurat, see on see väärt. Tead, mis on, ma olen, ausõna, ma olen nüüd viimane kord jälle, kui ma nüüd olin 15 tundi, vaata, aga ma külmusin ära see viimane kord, kui need refid läksid katki ja sul on, sa oled kui, ühesõnaga, ma läksingi viimane kord koju ja ikka sauna, eks? Ja raisk, ma ei suuta seal olla. Ma lihtsalt tulin ära, ma olin kuridi 2-3 minutit. Ja ega see õlu sisse ka ei lähe. Ega see süüa ka ei lähe. Siis on lihtsalt niimoodi ja siis oled lihtsalt nii. Ja siis hommikul, vaat, siis kui hommikul tuled treppist alla, kõik kohad on rämedalt kanged. Ja see kõik on nagu, sa õpid ennast tundma, see on nagu äge mingi. Ja kõik kohad on kanged ja vaat siis teed selle õlle ja siis kuradi teed oma sardelli grilli peal ja niimoodi. Võt, see on mõnus. Ei, no esimesest koomast tuleb välja tulla, siis tuleb inimesed sinna tagasi. Aga kogu sellest treenimisest üks asja on loomulikult tervis ja ealu, aga mis sa veel kaasa võtad? Kas see aitab sind ka kuidagi vaimselt stressi vastu? Ma arvan. See on rämedalt, annab ikkagi võtad nagu, kus ma ütlen,
ikka palju asju mõtled ikka palju lihtsamalt, et mis kuradi probleem see on, siis no, pole probleem. Ja, ei, minu arust Joe Rogan ütles kunagi hästi, et ta rääkis sest trenni tegemisest, ta rääkis, et no, sina teed ka hullu moodi tööd ikkagi, on ju, et sul tekib ikkagi nagu sest pingest ja kiirest elust mingi nagu siuke väike pinge ja nagu äng veid sisse, on ju, kui lähed ja paugutad mingit trenni teha, on ju, siis veid sa saadki ennast nagu tühjaks laadida. Loomulikult see ilma sa sellist nagu töötempot sa ei suuda ka teha. See on väga selgelt välja tõestatud asi. Et see, kui sa liigud, sa jaksad muid asju ka rohkem. Ma näen ka, et sa pead ikka nagu mõlemad peavad, sul on positiivses stressis, sul peab olema vaimselt, sa kannatad päeval on ja sul peab nagu füüsiliselt, sa pead kohalama eksoosted, kui sa õhtul oled voodisse, sul ei ole see, et sul vaimne on väsind, aga keha on pole. Aga lihtsalt, aga lihtsalt see sama, et see, et sa... no näiteks üks asi, mõni vingub auto sõidu üle, et no, et oi, siin on nii pikk maa autoga minna. Ma ütlen, ma olen kogu aeg öelnud, pärast seda, kui ma rattaga sõitma hakkasin. Ei ole Eestis, ei ole auto sõidu pikka teed. Ei olegi. Pigem ikka lühikesed otsad, liiga lühikesed otsad on. Et ma ei jõua autost kurat mingit podcastiga ära kuulata, kui ma olen juba Otepääl kohal. Et no, nõme raiski. Et see, kui sa rattaga sõidad ikkagi sellised 100 km tuure, on ja see on ikkagi kolm tundi natuke peale. Ja no kuhu sa Eestist sõidad autoga kolm tundi? Ja peale. Pole mitte mingit. Et ma räägin, et sellised mingid asjad kuidagi läbi selle, tunduvad nii lihtsalt tavaelus, et sa ei hakkagi üldse nagu kulmu kippa rajada. Jah, sulle tekigi mingit sellist asja. Aga üks küsimus on mul siin veel, et kõik inimesed, noh, sa räägid, on ju, paljud räägivad, et teeme trenni, meil on parem tervis nii füüsiliselt kui mentaalselt, on ju. Ja üldiselt tegelikult täna inimesed teavad ikkagi, mida on vaja teha, et ennast hästi tunda elus, et ma ei tea, süüa normaalselt toitu, on ju, teha trenni. Miks nii paljud ei jõua selleni, et sa tegema hakata? Miks meil on ikkagi suur osa nagu inimesed? Ma ei tea, miks, aga ma tahan loota, mulle tundub vähemalt praegu ümberringi vaadates, et ikkagi see läheb step by step kogu aeg paremaks. Et inimesed saavad ikkagi rohkem teadlikuks. Mulle tundub kuidagi, et see nii on. Ja ma loodan, et see nii on. Aga nagu ma mõtlen, et võib-olla kirjelda veel natukeste nõksu, et mis sul nagu tekis, et sa hakkasid ikkagi lõpuks sporti teha, ütlesid, et enne läksid juba kaalus võtsid. Aga kuidagi oligi nii, et vastik oli olla kuidagi, et kaalus võtad juurde, on ju. Suitsu tegin ka päris palju, on ju. Ja siis no, see ei olnud nagu õige. See ei olnud nagu minuga, ei olnud minuga koos nagu õige, see ei ole õige. Ja siis ega ma ei teagi, mis ma siis muidu tegema oleks hakkanud. Aga nüüd ma olen hakkanud tänu sellele uuesti suusatama talvel, eks? Ma olin 25 aastat suuskasest täitsa eemal, on ju. Nüüd see talv ma siin tegin, ma arvan, üle 400 km, on ju. Mis on minu jaoks okei. See kõik nagu tekitab sulle, annab sulle, ma ei tea. No see spordiga on see positiivne inerts ka, vaata, sa ütlesid, hakkad triatloni tegema, siis lähed juba suusatrenni, on ju. Eegelt üldse elus on see positiivne, see juba hoog on sees, siis tuleb igast nagu positiivse asjuga juurde. Ja seal tuleb vaata need inimesi ka, kes sa oskad või tunned juba mingit teise ringi inimesi, kes on kauem seal sees olnud ja edasi, on ju, annab sulle tutvuseid juurde ja igate pidi jägeres. Ei, no ma vaatan ka, no näiteks kas see sama eeskujude sarja, mis ta Ironmaniga teinud, no see on kindlasti väga palju inimesed on spordi juurde, lisaks ka teed või noh, kõik, kes teevad, nende sõbrad ka vaatavad, kurad ma tahaks ka teha, et noh, endalgi on töökaaslased ja sõbrad on hakkanud selle pärast tegema, et nad tegid ära Ironmani, vaat, jumal lahe oli. Ei, no minu meelest ka, ma vaatan, olen nagu poole silmaga seda Ironmani nagu kasvu jälginud, on ju, ja noh, ütleme kas puhtalt motocrossil, on nii palju õppida selle peal, et noh, loomulikult natuke on ka raske motocrossi inimesi tuua, see on nagu keerulisem. Aga siiski, seda teadvustest, tutvustust, seda on vaja kogu aeg teha, sa ei saagi muidu kasvada. Aga jah. Ja selle Ironmani puhul on veel see üks asi, mis võib-olla, miks võib-olla Eestis ei taheta, et mis mina ikka hakkan. Aga see on selline konkreetne eestlase olemus, et mis nüüd mina ikka? Siis kui ohvrimentaliteedi. Ja just, et mis mina ikka? Tegelikult ei ole ju vahet kaua, sa kurat teed seda. Keegi ei arvagi, et ainukene, keda su aeg kotib, oled sa ise. Ehk et kui keegi natukene kuskil mõtleb, et see tegi nii aeglaselt lasta, mõtleb, mis vahet seal on. Aga hommikul järka keegi üles selle mõttega, et kurat Juhan tegi 15 tundi. Tegelikult on poogenna. Tule ja tee, ära võta kohe täispikka, tule tee poolik ja naudi lihtsalt tegemist. Ma ütlen, see emotsioon pooliku tegemise lõpus, ja täispika tegemise lõpus on samasugune, et tule tee ära ja küll see step by step jõuad selle täispika juurde ka. Pigem ongi, seal on ka näited, kes on kohe läinud täispika tegema ja pärast pole on spordi isu võtsel. Seda ei olegi vaja teha, Tule tee väiksemaid, need sprindidistantse ja olümpiadistantse, need on ju läbi kalendri. Tule ja tee. Ära võrdle ennast mitte kellegi. See ongi see, et Eestis on kogu aeg, et kui ma ei saa, et naabrimes on parem, siis ma olen kohe sitakot. Ei ole vaja. Täpselt. Üle pingutatud
alustamine tihti just, või alustad keet või mis iganes, just, hakkad liiga hullult pihta, mingi hull ambitsioon ära, et võta nagu step by step ja see, naudi. See on ka, ja see on ka see asja, et just täpselt, et kohe peab olema täis proole, et sul on, noh, esiteks, varustus on niguni. Ja, see on number 1. Varustus niguni, kurat, see on nii kallis, et ma ei saa endale lubada seda, see on ju nii kallis, et noh, et see ratas maksab ju 15 000. Sinu ratas ei maksa nii. Ja, ei maksa. Ja kohe ongi see, et sul peab olema, kõik peab tutikas olema. Ja ei pea. Läikima. See on hull teema. See crossist, ma ikkagi toon crossi sisse, sest crossi teema meil oluline on ju. See, et ütleme kasvõi proodega koos trennis rajal olemine on ju. Nii kaua, kui sa ei tee nagu midagi lolli, et see vinger tule raja, kui sa oled proodeks, kõik kunagi ei osanud sõita. Mm. Tule julgelt sinna, sõida tee, on ju, et sa ei pea nagu põdema, või sul on vanem tsikkel või mingi kehve, noh, vahet ei ole, tule ja tee, on ju, et seal ei ole üldse vaja nagu kohe mingi proff olla. Et... Ja mulle see crossi näites, mulle näiteks see meeldib, kui jälle Jussi ütles, et läks kuskile, ma ei tea, kus Kurunurre muti saartele, läks kuradi sõitma, on ju, ja ütles, et seal ei ole muud, seal võitakse kuradi tehase või see kuradi tehase pill või noh, lihtsalt pill võitakse välja ja siis ta paneb oma kuradi lenksu külge ja asjad ja siis sõidabki sellega rest, ja ei ole mingit vahet ju, noh, et nagu kui sa kuradi, noh, tee lihtsalt rest, täpselt. Mingi hetk hakkasime saama teid palju küsimusi, et tahaks ka tiim 101 logodega pusa või särki osta ja võtsime teid kuulda, tegime ära, ehk meil on erinevaid tiim 101 merch riideid, pusasi ja särke olemas. Täpsemat infot saad meie Instagrami kanalis Team101% ja kui oled huvitatud, siis mõned suurused on meil olema alles, nii et kirjuta meile Instagramis või Facebookis ja leiame sulle paraja suuruse ja paneme teele. Lähme vaikselt teletöö juurde ka, et tahaks sellest rääkida ja lõpuks jõuda sinna välja, et kuidas see motocross meedias atraktiivsemaks teha ja mis seal need tegemata tehtud tööd on. Aga võib-olla kõige alguses, kuidas sulle üldse, ütleme, see profisporti ambitsioon kadus ära, et kus see tee sinna teletööni viis? See on ka jälle mul väga detailselt meeles ja ma ikkagi lähen detailidesse välja siis täna. Muidugi, anna tulla. Ja see oli siis nii, et Toomas Luhats, kes täna on siis Jupiteri ja ühesõnaga ERR-is, seal on ikkagi väga kõva taat juba. Et ta oli siis mul lapsepõlves sõber, tema käis Nõmme spordikoolis ka kossu mängimas. Ja siis me olime nagu, saime hästi läbi ja meil lõppis keskkool ära ühel ajal niimoodi ja me jäime suhtlema. Ja siis ta läks Concordia ülikooli. Ja Concordia ülikoolis tol ajal oli siis see meedia mingi klass suund. Või suund või mingi selline asi. Ja tema oli siis seal. Ja tema helistas mulle, et kuule, et ma käin TV3-s praktikal, et seal on nagu otsitakse spordi nagu mingit tegijat uudistesse, et ma mõtlen, et äkki sa tahaksid tulla, et sa on spordifanatt, et sa tead, no tolle ajal teadsin nagu kõike spordist ka. Nii. Ja ega ma ei lastnud seal aimamata ka, kuhu ma üldse sattun või mis ma teen, ma ei lastnud midagi, ma ütlesin, et avai muidugi, kohe tulemes, korras, et pole küsimus. Yeah. Ja nii oligi, et aasta 1900, et selles mõttes läks üsna valutult, et mul oli kohe uus suund olemas, et 97 ma lõpetasin põhimõtteliselt keskkooli ja 98 1. aprill oli mul siis esimene päev, kui ma astusin TV3 majas sisse. Aasta siis jah, oli 1998. Ja. Ehk siis, kui ma arvutus ei peta, siis siin 10 päeva pärast on 25. juubel teletöös. Ja kui see arvutus ei peta, siis nii on. Ja. Cirka 10 plus miinus. Väga kõva. Ja TV3-s esimene ja siia maani. Ütleme, TV3-st on saanud vahepeal TV3 sport, eks ole, ehk et see viimased aastast 2008 ma siis nagu TV3-s, kui selle siis olen nagu vähem, kui noh, nüüd juba üldse mitte, aga et nagu TV3 spordikanalid on siis aastast 2008, noh, täna ka ikkagi juba 15 aastat on ja päris pikalt, on olnud siis nagu minu hallata. Aga siuke värk, ütleme, läksid sinna, astud sisse tundmatuse vette, ja tuli see sul nagu, teadsid juba, et said kooli ajal siuke jutumees Laadna. Eks ma mõisin mingis mõttes jutumees olla Laadna, aga eks tale, et ma vaatan tänaseid noori, kes tulevad mulle sinna sporti, osad kommenteerida, osad mitte, aga väga paljud tulevad, on ikka kohe selgelt 2-3 sammu eespool, kui mina omal ajal noorena olin. No tol hetkel see televärk muidugi oli ka hoopis teine kui täna. No täna on igal pool televisioon, eks? Ja podcaste ja värki. Ja täna kõik ongi elavad kaamera ees. No, tol hetkel seda ei olnud. Tol hetkel ikkagi televisioon, see oli ikkagi kuradi tähtsad onud, kuradi, noh, niimoodi. Et võib-olla ta natuke nii raskeem. Ja ega mul see esimesed pooldist aastat kerge ei olnud. Ja enne ees ma, kellele ma olen tervikuna väga tänulik kogu oma selle asja ees, mis juhtunud on, on ju.
esimese kuu aja jooksul jõudis mulle ikkagi öelda, et ega sa vist mingi telemees ei ole, et, tõmba, et äkki lähed kirjutud kuskile. Ja ma ütlesin, et ma ei lähe kuskile kirjutama, et ma olen siia. No, aga sapsuvärk ei olnud sul üldse teema. Ütleme enne laivi minekut algus mingid sapsu teemad. Ei, see, eks kõik võtsa aega, et sinna kuni ma laivi jõudsin. Ja ma mäletan üldse, et kui esimene mikrofoniga lugu oli, tol hetkel oli Motorex, ma ei tea, kas te teatakse, motomess oli Motorex. Üks kaameramees Ülo Lipp võttis mind kaasa, ütles, et mida sa kuri passid siin nurgas, et tule kaasa, et tee üks lugu ka ääres. Ja siis mu esimene intervju oli selle legendaarse autoehitaja Mati Leivategijaga. Ja see oli üldse, kui ma küsisin midagi. Ja siis ma olin lihtsalt niimoodi vesivoolas. Ma mäletan, mida ma küsisin. No midagi totrat kindlasti. Aga siis ma sain selle tehtud ja ka see mul nagu meeles. Et see oli esimene. Ja siis no, paar aastat läks mööda ja siis tuligi see uudiste formaat natuke muutus. Ja siis tuligi see kolmene, noh, te vist ei mäletagi seda, kolmene enne Eesma, Siri Eesma, äriuudised tolla ajal, siis Andres Kuusk ja Aivar Reinap oli. Ja siis oli pärast äriuudised oli siis veel nagu ikkagi sport. Ja siis omavaheliselt selline vestlus ja natuke teistmoodi seda uudist saadet tehti. Tolla ajal ikkagi oli nagu väga populaarne, et teda ikkagi nagu vaadati. Ja siis me tegime, nagu esimest laivi, ma konkreetselt, vaat seda me ei mäleta, kui see esimene laiv. Aga mäletan, et kolmas laiv mul läks totaalselt peeti, sest seal oli niimoodi, et laua peal oli see nupp, mida sa prompterist nägid tekste, eks? Sa nagu vajutasid, meil oli kuidagi laua peal, liikuma, ja, et ta liiguks nagu on ju. Ja siis ma rääkisin Ennuga oma jutud ära ja siis ma mõtlen nagu, ja ma unustasin peale selle. Ja siis kui ma keerasin nagu Ennu jutu ära, ja võtsin, vau, wow. Ilma teade oli ees. Ja siis mul oli küll, oota, mis ma nüüd ütlen. Paberid on ees ka muidugi, paberid on seal alati tuubeldatud, paber oli ees ka. Ja siis ma paberi pealt kuidagi veerisin ära, ma vajatasin, et kolmas saade oli see, kui läks nagu pekki. Et, aga no, kohe lahti ei lastud ja mina ma mäletan, mul võibolla esimene mälestus sinuga on vormelist, et see. Ja, et nii noored ka. Ja see vormel oli siis ka 2008-2009. Tollal ma väga palju vormelit vaatasin ja no, siis oli ikkagi, noh, see sinu see hääl, noh, mul täiesti nagu luudes salvestunud sellest ajast. See oli tore. Ma mäletan, see oli tohutult keeruline ja ma sain hästi palju sõimata. sest et Tarmo Klaar ja Toomas Vabamäe loobusid, neid taheti tegelikult hoida. Nad ise, Toomas võibolla vähem, Tarmo tolla ajal rohkem, ei teinud ka mitte midagi selleks, et meil lihtsam oleks. Okay. See kibestumine, mingis mõttes ma saan aru, on ju, et nad aeti nagu ära ja mingid tatid tulid võtsid üle. On ju. Ma tegin esimese vormeli tegin Rein Luigega, kes pärast seda ütles, et ta ei taha rohkem teha, mis iganes see taga oli, eks? Ma ei see mingi hetki üksinda, aga õnneks Rein soovitas mulle Märt Elbret. Meil Märdiga tekis kohe mingi klapp väga hästi, eks? Ja me tegime seda päris mitu aastat ja me läksime minu arust aastat nagu paremaks. Ja mulle tohutud tol hetkel see vormel nagu sobis ja meeldis. Aga on asjad, mis mul meelest ära ei lähe. Ja nii. See, kuidas ikkagi nagu vastu töötati ja kuidas ikkagi selja taga räägiti, no see kõik jõuab ju tegelikult meile, see nagu kõrvu on ju. Siis ma mõtlesin, et noh, kurat täiskasvanud vennad olis puhake jalga. Ja mõtlen seda tänase päevani. Ma absoluutselt ei äbene seda öelda, aga no ikka kõrad ei ikka nõrk. No. Nõrk oli see, mida siis küla peal räägiti. Ikka paha oli see. Aga võt, see nagu teeb ennast ka tugevamaks. Et sa ikkagi teed, noh, kui tohib öelda, teed nagu ajad selja sirgu, käigi perse. Ja nii ongi. Aga nagu ütleme, ongi, ega siis sellised, ütleme, noored ka mõtlevad, mõni tahab minna näiteks selle, ütleme, et sa oled eeskuju, on ju, mõtleb, et tahab sinna minna, on vaja peale hakkamist. Ja kuidas siis sellest läbi saada, et ütleme, tulebki mingi kriitika või, kus sina õppisid sellega toime tulema? Ega seal ongi, sa kuidagi mõtled, et tegelikult ma teen hea asja enda arust. Ma olen kogu aeg mõelnud, et kus ma oskan öelda, et no mulle nagu meeldib ka, et ma ei tee kunagi seda sunnitööd. Ja kui tuleb see kriitika, siis no, loomulikult, ega siis igas kriitikas on ka ju midagi õiget, selles mõttes ei ole nagu valesti, aga
aga sa pead, no sa, kui sa tead, et sa teed enda arust õigete asju, siis pane midagi kõrvada ja mine edasi. Ja. Aga no, see konkreetselt see case, mida ma räägin, see oli kriitika, see oli põhimõtteliselt, see oli pahatahtlik, selline kuradi ussitamine kuradi linna peale igal pool. Et ja eks see võib-olla, okei, lasta olla. Aga see mõttes igas elu valdkonnas mingi uus tegija tuleb, see sport on mis iganes teemaga ikka pannakse vaadselt mingi uus tegi ohus. Jaa, ei, no kindlasti ja sa, ega sa pead nagu aru saama ka sellest, et mõni tulebki lisama nagu luuslanki lööma. Mm-hmm. Aga ja siis näiteks need kaovad ära ka kiiresti, nad kaovad kähku ära ka. Samamoodi teine asi on see, no tänaseks on ju muidugi nagu tol hetkel oli, tolle ajal oli Delfi kommentaarium ikkagi veel mingis mõttes mingi koht, kus sa ammutasid ka midagi. Mm-hmm. No, täna on see täitsa debiilikud. Ma võin otse välja öelda. See on debiilikud, need on 0.5% rahvastikust, kes seal kommenteerivad. On ju. Et no, seal ei ole, kui sa vaatad, kui väheks seda kommentaariumit on jäänud ka. Ega ühesõnaga, las see olla. Et seda, täna seda ei loe enam nii kuni keegi. Aga tol hetkel ta kuidagi oli natuke nagu mingi uudne ja siis sealt võeti ja mõni jubedalt solvus. Mm-hmm. Mind pigem vastupidi nagu kannustas jah, mm-hmm. et nagu vihastas. Yeah. Ja vaata, võib-olla see sama, millest me ennem rääkisime, et ma olin nagu Lefkoiga ehk treeneriga, olin olnud niimoodi. Mm-hmm. Et mõtlesin, et ega ma ometi nüüd mingile suvali selle sassile, kes on kuidagi anonüümne kommentaator, et nagu alla hakkan andma või? Yeah. Ei hakka, eks? Ja kuidagi jäin endale selles mõttes selles olukorras kindlaks. No täna ma ju nüüd ma ausa, no tõesti, ma vabandan võib-olla mõne Delfi kommentaatoris, kes on asjalik, aga ma olen nüüd 10 aastat sinu läinud, kas no mind absoluutselt see enam ei morjendada. Aga see, et ma seda vormeli sisse tõin, noh, loomulikult Tarmo Klaar ja Toomas Vabam minu eks noh, legendaarselt, kui vaatasid sa häkinid ja Summacher, aga siis ma mäletan väga hästi, kui sina tulid, no see nagu energia, mida sa tõid sinna ülekandesse, noh, mis tänaseni on rallis, kossus, ülekandub, et no, see oli nagu nii teine maailm minu jaoks, et noh, spordikommentaator suudab spordialane nii huvitavaks teha, nii nagu paeluvaks teha, et mis sa, kas see, üks asi on see motorsport, mis sind kindlasti huvitab ralli ja kõik, aga mis sa ise arvad, mis see sinu puhul on see võibolla X-faktor, mis sa lihtsalt, sa tuled, sa teed ja sa teed seda nii kuradi palju paremini kui kõik teised. Ei, ma ei oska, mis X-faktor, et ma olen kogu aeg alati mõelnud, et noh, ma ei oska, mis see X-faktor, et sa tuled ja sulle meeldib see sport ja tänapäeval võib-olla vahel ma räägin mingid asjad, proovin isegi rääkida suuremaks, kui nad on, mm-hmm. aga ei ole, see ei ole ka halb rask, et aga ma ei suuda tuimaks jääda. Yeah. Ma ei suuda jääda tuimaks. Yeah. See on see omadus, mida vaja on. Võib-olla. See on lihtsalt, noh, ma lihtsalt paralleelist vaatad Superrossi, siis seal on ka nagu ülihästi ära tunda vennad, kes, noh, sa saad aru, et inimene teeb seda töö ja raha pärast, inimesed, kes teevad seda lihtsalt armastuse pärast sporti. Et noh, ilmselt see vastus ongi nagu... Ja see vastus on see teine pool. See sport lihtsalt nagu, sul loomulikult, see on su töö, aga see lihtsalt kurat, no, nii väga meeldib sulle. Ma toon lihtsalt nagu raha mõttes omal ajal, kui ma üldse läksin, et sel hetkel ma jõudsin juba töötada ka mingil nagu ehituse peale enne mõned kuud on ju. Mm. Ja noh, tuua siis perspektiivi, et tolle hetke minu ehituse abitöölise palk oli 3000 krooni. Tolle hetkel ja siis mu esimesed aasta aega või pooldist aastat TV3-s oli mu palk 1500 krooni. Mm. Ehk et ma läksin ikkagi nagu ehitustöö pealt tubase töö peale ja mu palk kukkus poole võrra. 1500 krooni, siis ütleme tänastele noortele oli 100 eurot. Yeah. Et olu see siis ka öeldud on. Yeah. Aga jah, ma selle peale nagu kuidagi küll ei mõelnud. Okay. No aga Go3-s sinu kanalis näetakse motocrossi MM etappe. Miks sa ise ei kommentaari, kas motocross on nii vaes laps alad sinusugus meele ja aega? Või kuidas... Vaat, seal on nii palju, et tegelikult mul on... Vaata, ma olen, sellega ma olen küll nagu nõus, et vahepeal mulle tundub, et mind on üldse liiga palju igal pool. Mm. Et ma teengi, et mind ongi liiga palju. Ja võib-olla mõne jaoks mind ongi liiga palju. Mm. Igale poole ka ei saa ja see kross nõuaks ikkagi süvenemist on ja see süvenemine tähendab seda, et ma ei läheks sinna, no näiteks kui ma kaotaks täna töö üldse ära, mul poleks ühte mingit, midagi ei oleks on ja mul oleks motokrosseks, et siis ma ikkagi ei läheks peale nii, et ma lähen kohe järgmine nädal seda tegema, vaid ma ikkagi ühe hooaja ma prooviksin lihtsalt istuda ja vaadata. Mm-hmm. Ehk et see sama, kui ma läksin F1 tegema,
sest tol hetkel ma ei vaata, siis oli F1 nagu MTV3-s ka ja ma olin hästi palju, ma vaatasin lapsepõlvest peale sporti hästi palju läbi Soome televisiooni. Ja ma vaatasin tol hetkel ka ikkagi MTV3-st sporti hästi, no võib-olla ühte ka. Et oota, nüüd läks juba mõttes hästi sellega. Aga ma ei läheks jääda ühesõnaga, et ma vormelis ma olin sees. Ma teadsin vormelist kõike, on ju. Täna krossis ma paratamatult niimoodi sees ei ole, et ma vaataks ühe aasta rahulikult krossi kõrvalt ja siis läheksin tegema. Hea näide on see, kui sa tegid podcasti Tanel Leokiga, et see, noh, sa lugesid esiteks ta raamatu läbi kõigepealt. Ja. See eeltöö, see on ikka räige eeltöö, kui sa ütleme, kas te podcasti või sa valmistud õhtuseks kossuülekandeks. Ja see on kossus täna, ütleme, Euroliigas on juba raske nii palju teha, sellepärast, et sa oled iga päev seal sees, on ju. Aga need podcastid, mis me teeme, seal ongi see, ma ju paratamatult ei ole nende kõikidega niimoodi kursis. Ja võib-olla samamoodi, et võib-olla alaspetsiifiliselt krossimeestele see Tanni intervju oli, noh, midagi ei andnudki, on ju. Aga minu jaoks oli juba see kõva, et Tann rääkis kuradi tund aega järjest rääkis. Ma tahtsin just selline jõuda, et üks asja on juba rääkima panna. Meil on ka siin kogemus, on ju. Tegelikult mõnda meest ongi nii raske rääkima panna, aga see, et sa juba saad üldse sportlast natuke lähemale rahvale tuua, see on ka ülioluline. Aga see minu vast, mulle tundub ka, et see on täna üks asi, mis on kuidagi jäetud meie noorte sportlaste juures tegemata. Et meedia ei ole vaenlane. Pigem meil tegelikult natukene võib-olla isegi pannakse seda, et meid on vaenlane, et kõik on lollakad, kes seal meid on. Täpselt nagu hea näide ongi see, et sina paned sportlase rääkima, aga noh, kui me võtame mingit, noh, näiteks ma ei hakka siin konkreetselt meedet nimetama, kui Ott Tänakut intervjueeritakse seal ralli, noh, ta näed, et ta ei taha vastata. Jaa, aga seal on... See on võib-olla eraldi case. See on eraldi case selles mõttes, aga ka Otti puhul see, et noh, et ükskõik, mis ta siis küsib või ei küsi, tegelikult on ju need vaatajad, kes tahavad midagi kuulda, et mille siis sellest küsimusest mööda ja räägi siis nagu tervikuna sees ära. Aga ega ma ei saa Ottile ette öelda, kuidas rääkida. Aga ühesõnaga, ma mõtlen pigem noorte peale, et ärge võtke sellest eeskuju noorded sportlased, et näe niimoodi võib paukuda, pigem ikkagi rääkige oma jutt ära, te võidate sellega endale fänne. Ja aga noortel on üli tihti see teema, mida me olen väga paljudel sportlastel kuulnud, et kaks varianti on, ma avan ennast publikule, on ju, räägin, kui mul on ka sitasti, on ju, no ütlen, mul on tervisega mingi, siis saad ilge kriitikale viini, on ju, sportlast saavad sellest pihta, on ju, ja siis, kui sa ei räägi, on ju, aga mis see kuldne, sina oled ikka kogemus. Ei, come on, mis kriitikale viini, miks see peab mingi sportlast kottima, kui mingi, no nii olnud eelkord, mingi Delfi kommentaator midagi ütleb, ärge lugege siis neid, kui see teeb teile kuradi südame pahaks, ärge lugege, aga jätke alati meelde. Et need, kes seal kommenteerivad, see on faktiliselt tõestatud, see on 0,5% elanikumust ja kõigile paraku meeldida ei saa. See on fakt, see jätkab endale meelde. Ärge võtke seda mingit seda nii-öelda, et sa julge rääkida milleski asjad. No come on, siis ära tee sporti. Ja siis peaks olema mingit koolitusi asju sportlastele ka. Tegelikult siuke julgustus sõna, nagu sa praegu noortele ütlesid, tegelikult see annabki julgus, et kuule, ma võingi rääkida, mis vahet seal on keegi, mida arvab. Absoluutselt võiki rääkida, võiki rääkida, aga see piir peabki kuskil seal olema. Et sa pead oma sõnada taga ka olema kuskil, on ju. Et kui sa ainult paugud ja laamendad, on ju, siis kui sa ära teed oma asjad, kõva sõna, ülisõna sõna, on ju. Aga kui sa lihtsalt jäädki jutumeks, siis sa jääd jutumeks midagi teha, siis sa oledki jutumeks. Ja minust on tähtsa asja rääkida nii, nagu on, see on kõige lihtsam, on ju. See peab nagu varjama ja keegi teine olema. See ongi see meedia, koolituse meedia. Noh, ülija näide on just siit nädalavahetus, sest USA's on üks noor krossisõitja, Hayden Deegan saate kontekstis ütlen, et ta on üles kasvanud, tal on YouTube kanal mingi 1,2 miljonit subscriberit ja noh, täielik staari. Noh, enne kui ta üldse on hakkanud kõvasti profisõitu. Ja täna, noh, ta on 16-15. Ei, ikka 17. Et nüüd nädalavahetusel tuli kolmandaks ühel etapil, noh, seal USA's on see üli, noh, pressikonverentsid ja asjad. Ja noh, ta tegi seal asja, ta sõits oma tiimi ka seal pikale mingis sõidus, kus üldse punkte jagata. Ja noh, lihtsalt, kuidas ajakirjanikud peedivad. Noh, lihtsalt nad praevad. Ja kuit on, noh, ta on nii arvunud ja ta lihtsalt räägib, et noh, sõidu oli, mis oli, tegime, sõitsin võidu. Nagu noh, selles mõttes, et näeb... Ja seda ma tahangi veel öelda kõikidele, kes siin ütlevad, et Eestist teab meedia liiga. Eestist eriti spordimeedia käitub kõikidega siidikinnastes. Et noh, tegelikult ei on see, mis ikka mujal ilmas pannakse, kuidas alla lastakse ja tehakse. Noh, see on, me ei ole jõudnud ja see, kas peab niimoodi alati alla laskma või ei pea, aga küsimust tuleb ära küsida. Küsimust tuleb ära küsida, see on see. Ja noh, sul sportlasena, noh, ma
loomulikult sul on, kui sa midagi ütled, sul on alati heitereid ja sul on neid, kes laigivad. Absoluutselt. Sama, aga no, iga asi... Aga minu töös ka ju. Ja. Samamoodi, mul on heitereid ja on neid, kes laigivad. Mis ma teha saad? Ma ei ole jõuluvara, et ma kõigile meeldin. Ei, no see on selgelt, sa pead ebamugavates teemades ka sportlastega rääkima. Mul ei ole huvitav, kui me kutsume siia Grossime näiteks ja räägime taga ainult mingist roosa mannast, ega seda publik ei taha kuulda. Ja. Et sa pead ikka... Ei, ma arvan ka, mina arvan samamoodi. No. Aga sellest Go3-st veel, et te näitate siis suuri klasse, ikkagi noh, see on ülikava asi, et eestikeelne kommentaar on all, Eestis näed Grossi, veel eestlane sõidab ka veel sarjas, et mis see, kus see valik üldse on tulnud, et te selle oma kanalit programma olete jätnud, see on nagu aasta-aastat olnud. No me oleme proovinud, et ikkagi oleks nagu, vaata kuna me ikkagi tahame nagu, teenida ka, nagu, et see on kasumit teeni proovi ettevõtteeks, et siis sa proovid olla võimalikult lai oma valikutes, et sest on vahuselt minu jaoks üldse oma töös üks suurimaid avastusi oli see, kui kitsalt on mingid sportlased oma alas kinni, et neid, kes nagu, et, noh, mina olen, kes võtab kuradi, näed, spordikanalid on ees, ma vaatan, noh, kui satub vaatama, ma võin kõik asju vaadata. Yeah. Kõik asju, noh, täna on aega vähem, aga omal ajal vaatas kõik asju. Kõik asjad huvitsid. Nagu. Aga kui alaspetsiifiliselt on mingid vennad oma alas ees, ehk et kui ma panen täna spordikanalisse jalgpalli, on ja, siis ma saan päris palju rahvast, kes vaatavad jalgpalli, aga krossimehed ei tule kanalit tellima. Yeah. On ja. Siis krossimehed ongi need kuradi oma alaspetsiifiliselt sees. Õnneks täna MXGP ülekande õigused nii palju ei maksa, ja. Et need seda tasub võtta. Üle Baltikumi, seda tasub võtta. Et öösaga mitte ainult krossi, aga ka tehnikasport. Ja nüüd me, aga nüüd jõuame selle juurde. Näe, ma istun teie kahe vastas siin, on ju. Aga meil on ringa ka, meil on MotoGP ka. Aga te ei vaata seda, on ju. Ei, sa ei saa kõigiga esimeste kohta nii öelda. Ja me loodame, et see tulevikus muutub. Loomulikult meil on ikkagi selles mõttes krossime, et väga palju ei jälgi teisi. Ma võin oma papsi näitest, kui ma algul rääksin talle, noh, ta ei jälginud nagu mingit teisi spordialasid, on ju. Aga ma arvan, et ikkagi täna näitas Kert-Kristiin on mina. Me vaatame ikkagi nagu teisi alasid, oleme huvitud teiste asjadest. Ma loodan, et see tulevikus ka muutub ikkagi, et see ei saa olla ainult nagu niimoodi. Ta võiks olla. Eriti nüüd teie, kes te nüüd olete nagu harrastus sõita selles mõttes, et ta tegelikult natuke muretsed ala tuleviku pärast ka. No ära mulle veel harrastus sõita. Ei, aga sa muretsed ala tuleviku pärast ka. Nii. Et siis sa ikkagi pead nagu vaatama ringi selle plaaniga ka, et mida asju, mis asju nagu oma alale üle võtta. Jaa, ei muidugi. Et okei, okay, see USA motokrossi puhul on ikkagi minus täitsest kaks täitsa erinevat maailma. Ja ma ei tea, miks see nii on jäänud. Et on see nii-öelda Euroopa pool ja on USA pool. Et, no, et see, mis moodi USA turundab ja teeb omi asju. Täiesti kuradi... See on klass oma, et see on täiesti teine sama, et iga Grossi fan võib sulle ka öelda, et kui ta vaatab, ostab selle, ütleme näiteks MXGP paketti mõjaks netis ka, just. Ja ostab selle, no see kvaliteet ja see toodang on ikkagi... Aga jõuame selle juurde, eks ole, et võib-olla ka selle pärast on täna Eestis Gross, noh, nagu te väidate, eks ole, et ei ole võib-olla nii populaarne. Ei, meie see on ei. Nagu fakt. Noh. Et see ei ole nii nagu vanasti kas või publik raja ääres ja meediapildist oleme me üldse tegelikult, kui me räägime sellest, et Tanel Leok sõitis 15 aastat no, täielikus tipuste tehase tiimis, no ta oli noorene 20 aastat vanad, siis Kawasaki tehase tiimis, ta oli nagu number üks staar, kui ma tundsin, et sellist vana sõidumeest Euroopas nagu Karlsmakers, ta on USA ise võitnud superist, Tanelist tuleb raudselt maailmeister, Eestis, Tanel on ise selle kohta kommenteerinud, talle helistasid spordiajakirjanikud nagu ainult siis, kui ta kipsis oli. Mm. Ja ta tegelikult mingil määral solvus meedia peal, kui ta läks Belgias hästi või MM-etapil läks hästi. No ega tegelikult väga nagu ei võetud ühendust. Yeah. Et seda me tahakski täna päris pikalt nagu arutada, et no, mis selle taga nagu täpselt, on. Et meil ongi siin nagu viimasel ajal ka üks, kes meil eelmisena podcastis oli, siis Kevin Saar läks USA-sse noh, täiesti tipp kvaadi sõitma. Et, vaata, ja, Kevini, puhul, ja, Kevini puhul tundus see, kuidas ta siin Euroopas lammutas. See tunduski, et kurrati, mis alas see on, et kuidas on võimalik, et üks mees lammutab, no tal ei olnud ju ühtegi vastas. No ei olnud ju. Ta pani jälle võidab. Et noh, et siis, no, mis alas see on? Jah, et aga noh, selles mõttes ongi huvitav ja siis lõpuks, noh, ei olnudki uudisnuppu ja siis lõpuks ise jagasime ja siis alles nagu inimesed ei, no, muidugi, said, ja kui me said jälile. Ja siis mida võib-olla veel näiteks, mina on oma karjääri jooksul kuulnud palju, et teeme Grossist nagu uudise näiteks Delfisse on ju, või kuskile ja me ei saa nagu klikke sinna, on ju. Aga kui need inimesed, kes Delfit loevad, nad kuulevad ühe korra aastas mingist krossimeest, on ju, no kuule teda ei huvitagi, et sinna klikkida. Ta peab kuulma, võtame näiteks Eesti krossimehe
ma ei tea, Karel Kutsar näiteks on ju. Ta läheb kevadel laagrisse. Sellest peaks uudis olema, kuidas tooks ettevalmistub. Siis esimene võistlus, kuidas ta läks. Ja näed, suve keskel on roopakad on ju. Kui inimene jõuab sinna roopakate ja näeb, et taas event tegi juba seal oli pingutas, käis laagris on ju, siis kui see roopakad, siis teda huvitabki klikkida sinna peale, et sa pead olema pidevalt pildis. Ja seal on, sellele on kindlasti, tänapäeval on minu arust natuke lihtsam, kuna sportlane ise saab suhteliselt okeide vahenditega tekitada endale kanalit. Siis pilti tuua, jah? Ja siis, näiteks mul on täna, meil on selline sport.tv3.portaal on ju, ja ma olen mõne sportlasega. Olen lihtsalt, kes ise panevad sotsmeediasse oma asju, on ju, oma mingit, näiteks Mihkel Räi jalgrattur on ju. Ta teeb oma võistlustest kiire kokkuvõtte, õhtul kirjutab, nagu vaata Taarame kirjutas ka kunagi on ju. Ja ma Mikule kirjutasin, kuule, kas ma võin su teksti oma portaalis panna. Kas see annab ju, mul portaalis kirjutajat ju ei ole, on ju, et meil on lihtsalt videoportaal põhimõtteliselt, aga et noh, et mingi teksti osa oleks ka. Näiteks Mikku ütles, muidugi võib. Ja ma panen, eks ole, ega ta see ei olegi ju mingisugune esialgu, ta ei olegi ju mingisugune nagu suur asi. Aga võtab seal 2, 3, 4, 500 lugemist, on ju. No siis võtab 1000 lugemist. No siis ja Mikku kirjutab suhtsalt hästi ka. Ja vaata, kui tekib, ja vaata selliste käikudega saaks ka näiteks see sama Karel Kutsar võib-olla täna alguses lihtsamini pilt. Aga ma küsin, kas sa mõnele krossimeel oled niimoodi kirjutanud? Paned kõva tulemuse näiteks? Näiteks mulle väga meeldis, kui ma võtsin kohe ühendust Arumäega, kui nad läksid rahvuste krossile. Vaata, meie toimetuses, näiteks, no ma ei tea, kas, kuidas teistel need toimetused on, kas prioriteedid on paigas või ei ole, aga see, et kui ikkagi, noh, rahvuste krossile läheb koondis, siis ikkagi see, et ERR on kohal kaasas, no see peaks olema elementaarne ja nad vist ikka on olnud ka või? Ei ole. Ka viimasel korral küll ei olnud, EMF ise tootis materjali ja seal. Just, ja siis kui Arumäe läks ja siis ma ütlesin Martinile, et kuule, nüüd on siuke lugu, et ma tahan ka seda pilti saada. Ja siis me saime selle pilti. Aga see ei olnud mingi, see oli ikkagi krossi enda toodatud pilt, see oli nagu... Jaa, ma tean, et Karli Saul läks vist kaasa, Karli tegi sealt videod ja Karli tegi sealt intekad ja asjad ja Karli oli selline asi. Me võtsime ka selle loomulikult kasutan selle kohe kõik ära. Kohe kasutan selle kõik ära, et selle ja peab kasutama ja see alaliit, noh, isemest see ei maksa nii palju. Et sellist asja... Päeva lõpuks, nagu iga asja taga on ikkagi see järjepidevus, et kas sul on see... Just! Kas sa on see suusataja või kes, aga kui sa seda järjepidevalt teed pildis oled, siis hakkab see jälgija tekkima, sest iga asja on huvitav. Ja järjepidevus ei ole kuradi 2-3 saadet või 2-3 üleval. Järjepidevus on 2-3-4 aastat, ma julgen väita niimoodi. Ma toon näiteks, ma julgen öelda, et näiteks ka meie spordikanalite roll on selles, et täna on Euroliiga kos Eesti korvpalli publiku hulgas nii populaarne, on ikkagi ka selles. 2008, kui me näitama hakkasime seda alguses, no vaevalt oleks võimalised olnud inimesed sõitma Kaunasesse, 2000 inimest läheb Kaunasesse, nagu nüüd oli siin veebruari alguses, kui Baskooni mängis, okei, seal oli Eesti mees ka, on ju. Aga seal juba mõned aastad hiljem, kui mängis Siim-Sander Vene Kaunases ja Kristjan Kangur mängis siis Itaalias, et Armaanis vist oli, ka siis oli juba seal nii öelda 3-4-5-600 inimest juba koha peal, eks ole, neid mänge vaatamas. Nii öelda Eesti korvpalli sõber sõidab Kaunase vahet, iga nädalaselt võetakse ette, bussireisid sõidetakse, eks ole. Et see on see järjepidevuse jutt, et nad on pildis, samas Algiris on pildis, võibolla minu kohatine liigne, kui olid eufoori selles Algirise ümber ka, aga okei, kas see olla, see on minu fetiks, aga nad on pildis. No. Ja see tekitab sellest korvpalli sõbrast, noh, korvpalli publik on Eestis kogu aeg olemas. Midegi. Aga hea kossu puudus on olnud meil ikkagi ju tappev. Ju. Aga see kossu publik ei ole ära kadunud. Aga koha peal see hea korvpalli puudus on olnud tappev kohati. Aga nüüd õnneks praegu Kraamo teeb neid asju, mida peab. Kraamo teeb Eesti koondis, teeb ja vaata, kus inimesed tulevad. See on nagu kossu ümber ja ikka väga suur möll. Ja loomulikult me ei saagi mõelda, et kross tuleb nagu paugust, lihtsalt hüppab sinna kossu kõrval, üks on rahva spordiala. Kuigi mind natuke paneb ämmastama, see teie väide, et ta ütles, et minul on mälu pildis. Need samad sõmerpalud ja asjad, kui seal tehakse, kui vanalijook seal korraldas ja nii edasi. No kurrat, seal on ju einamad ja autosid täis ja rahvast täis. Aga teema ongi selles, mida spordi meie sisemaailmas pidevalt nagu tuuakse võrdluseks ja mida ma täna võib-olla sinuga tahakski nagu lahata veidi. Me räägime sellest, et meil on korralik publik, kui me võrdleme ETV-s näidatavate nende spordi uudistus näidatud jalgpalli või midagi kohalikku on ju. Nendega võrreldes meil on nagu kõva sats rajaris inimesi on ju. Aga millegi pärast see ETV spordiosakonna kaamera sinna kohale jõua, et see on nagu see põhiteema, mida arutatakse. Ja, aga vaat sellega on huvitav. Mina jälle vaata, kui ma olin noorem ja ega mul ema ei olnud näiteks, ema ei ole liiga suur spordifan, aga mulle alati meenub see, kui vanasti oli hästi palju spordiuudistes, oli Tiit Rääk tegi
nende väikeste junsudega, päris pisikestega, kes olid seal kuradi 3 või 4 aastat. Ja vot siis mul ema vaat neid lugusid, et mul ema vaatas küll. Ja. Ma mäletan väga täpselt, et alati arutasin, issand nii väiksed lapsed ja kuidas nad pannakse sikli selga jääd. Ja vaata siis, ja siis olid need lood olemas ju. Need olid need lood. Ma tänan sõiku tunnet, et 3-4 aastased ei ole see tsikli olutsas või on? Ikka on. Absoluutselt ikka on. Loomulikult, seda, noh, eks ongi, ma arvan, see Krossis ka, et tegelikult ma nagu seda inimesed huvigruppi on olemas. No, kas või see meie podcast näitab, et hakkasime nullist tegema ja kohe inimesed leidsid üles motorsporti harrastajad, enduro sõpru, neid on noh, üle võtta Eesti see, väga palju. Võtta see sama, kui tehti see alternatiivsari. Krossi meistrikate kõrvale tehti see alternatiivsari. Mine pekki, kus seal oli osa. Ei, no, kui me räägime üle üldse Eestima rahvast, on ju siis see mootorispordi ja motocrossi geen. Tegelikult on ju rahvast, see ei ole mingi küsimus. Lihtsalt küsimus on sellest, kuidas see nüüd pildi ja asjaga rahvani tuua. Et mis ma tahan öelda, on see, et noh, see tuleb ka inimesele õpetada, et nad selle Go3-st üles leiaks selle ülekande. Et ja see on keeruline. Ja see, ma olen ka, vaata, ma müügimees ei pea olema, aga ma saan ka kogu aeg neid kõnesid ja asju. Et mis kuulik asi see Go3 on. See on jälle, see on nagu jälle meie kanali või meie kompani mingisugune arusaam, et kõiki spordikanaleid ei saa millegi pärast ei taheta panna siis nendesse kaablitesse on ju. Ehk et Telias sa ei saa seda Sport Openit, kus me näitame vahel seda MXGP-d on ju. Ja Elisesse ka seda ei panda, et selle jaoks sa peadki spetsiaalselt selle Go3 tellima. No see on mingi äri üles ehitatud niimoodi edasi. Ega mul on ka raske kogu aeg seletada. See on juba mitu aastat see Go3 olnud. Yeah. Ja huvitav Leedus on see, nagu kõik saavad väga täpselt, väga hästi aru, et see nii on ja kogu lugu. Aga meil kuidagi ta ei jõua kuidagi inimesteni. Sa saad sama raha eest tegelikult palju rohkem, kui sa võtad lihtsalt spordipaketi endale kaablist. Ralliga seoses on tulnud seda... Oi, no see on hoopis teistmoodi. Seda nüüd on hästi keeruline. Ma mõtlesin ka, et kuidagi inimesed on nagu aru saanud, et nende aastate jooksul, et TV3 sportkanal on suuk asi olemas. Aga see on enda sama jutt, see nii alaspetsiifilised. Ja ralli puhul ma saan isegi öelda, et tegelikult nad ei ole alaspetsiifilised, vaid nad on lihtsalt Ott Tänaku fännid. Nad ei vaata muud sportega mitte midagi. See on puhas Ott Tänaku fännus, mida on vaja ühel väiksel rahval. Sellist iidolit on ju. Neid ei huvita mitte mingi muu sport, neid ei huvita tegelikult ralli ka. See on väga hästi näha, kui Ottil katkestab või midagi, siis kaub ära reiting. Ja nende jaoks oligi muidugi mingi spordikanali tellimine, oli täitsa aru saamatu, mis on tegema peana. Võtame siia kõrval näis suks näite nagu laske suusatama. Loomulikult see tuleb ETV-s hommikul ja õhtul. Aga noh, selge, et meil ei ole selle staari olnud seal alas, aga noh, näidatakse ja noh, räigelt fännatakse. Jah, aga see tuleb sellest. See on väga selgelt sellest. ERR-is on kogu aeg talispordi selline asi olnud. See on see, et seal ERR-is on need entusiastid, siis kes on selle ala armastajad või kui ei peab kokku puuda olema oma mingi sügav koht sellele ingest? Noh, täna on natuke selles mõttes üle võlli läinud, et meil on täna tegelikult suurem staar on kahe võistluses on ju. Ja see vend, Kristjan Ilves on täna minust suurem staar mingis mõttes oma tulemuste mõttes, okei, tal on olümpia pronks puudu, aga tal on nagu MK tulemused ja kõik asjad on juba kõvemad kui Allar Levandi on ju. Täna kogu generatsioon teab Allar Levandi nime. No Ilves, kurat, nüüd vaikselt hakkab tulema. Et seal on selles mõttes üle võlli läinud. Aga see, et seal selline üks taliala ja ikkagi, noh, ta on ikkagi väga jälgitav taliala, et see tehakse suureks. Ma ei ütle, et see ei ole alv. Ei ole alv. Aga teised ei tohi võibolla siis selles mõttes nii palju vaeslapse rolli jääda, kui nad täna on. Ja küsimus ongi just, et nagu see fenomen, ma ütlen, laskesuusatamist on huvitav vaadata, et selles mõttes isegi kui ise ei suusata, ikka on huvitav vaadata. Aga just see, et noh, ma arvan ka, et see on see, et seda asja on tehtud järjepidevalt, on üks asi. Aga et mis, kas see, et noh, just see fenomen, et meil ei ole tegelikult seal inimest, kes top 20-se. Jaa, aga vaata, natuke neid ka, aga vaata, seal on see sama asi, et see ongi, sul on see mingi harjumus. Sul on see mingi harjumus, vanasti oli harjumus, noh, lembitu kuuse hääl ja suusatamise maailma kõrgeid etapid, on ju. Et see kõik, sa ei pea isegi vaatama, aga sa paned pühapäeva hommikuse teleka käima. Ja ta on sul taustaks. Ta on sul taustaks, sa tead. No mul käib laskesuusatamine taustaks. Ja just täpselt. Ja enam väga paljudel käibki see taustaks, sest sellega oleks harjunud. Ja selline asi on olemas. Ja see on mingisugune asi, mis peab olema olemas. Aga me tahamegi sellest küsida, et kui Tanel Leoks, et see MM-i tipus, miks
temaga ei tehtud, temaga ei jõutud nii, et tuleks ETV-st keegi see entusiast, kes oma häälega loeb motokrossi, näitab igat Taneli etappi, on ju, et kas kes kellegi tõgemata töö on see või on see mingisugune üldine arusaam, et seda ala ei võtta tõsiselt, miks see näiteks Taneli Jokiga ei tehtud terve hooaeg ETV-s näiteks motokrossi? Jaa, võt seal oli, võt selle puhul. Tol hetkel, kui Tann oli täitsa tippus, jaa, on ju. Jaa, ideaalne aeg. Jaa, oli küll. Siis võis jääda selle taha, et oli puudu üks selline inimene, kes oleks südant valutanud krossi pärast. No. Täna sa vaatad, täna on jõudnud isegi juba piljard, on jõudnud, eks ole, kohalik piljard, mis on ikkagi jälle ühe piljardi entusiasti just suur töö, et ta on ustest läbi murdnud ja ta on sinna sisse murdnud ennast, on ju. Aga see on nagu, see on nagu fenomenaalne, et selline ala on sinna ikkagi nagu on jõudnud. Ja see kui hetk, kui Tann seal sõitis, võib-olla natuke see Tanni enda natuur, et ta oli nii kinnine, nagu ta oli, on ju, ja ta on raske ja räägid ja edasi. On ju. Aga et oleks seal olnud selline omaaegne Tiit rääkeks, oleks olnud tal mingid vahendid ja asjad, siis mine tea, võib-olla oleks olnud. No vaata, entusiast oleks Tannile nii kaua pinda käinud, kui oleks selle teema kätte saanud. No just, no just. Ei, no ta vaata, entusiast on ka see, et kes on ikkagi nagu kui ta on jälle, ta on nagu alas sees ja ta teab üldse, no ta läheb Tannile teist moodi ja siis Tann ongi kohe lahti, aga Tann ei ole mingisugune friik, on ju, et noh, et lihtsalt ta stamp küsimustele ta ei jaksa võib-olla vastata nii pikalt ja ei olegi vaja vastata. Ja kui on mingi entusiast on seal sees, siis saab asja nagu huvitavaks teha. Mm-hmm. Kui palju, kui suur roll on näiteks, ütlen ka alaliit või sportlane ise, et söödab sul ette asja? Et, ma arvan, täna eriti, mina arvan, see täna eriti, et alasid on nii palju, kõik tahavad mingisugust kuradima tähelepanu saada, eks. Ma ei oska ERR-ist rääkida, ma ei tea seda, ma ei oska. Ei käsigi ERR-ist, näiteks aga meil on, minu jaoks on kindlasti, meil on lihtsalt, mul on üks poiss tööl kaugel Eestimaa teises nurgas, kus lõikab videosid ja asju ja paneb asju ülesse, et mida rohkem ise nagu pakutakse, sest noh, meil seda parem on, eks ole. Ja ega ma tõesti ei tea, kuidas Delfi toimetus töötab, nende suured toimetused ja seal on tõesti nagu suured toimetused, et ma ei tea nende seda, aga ma usun küll, et keegi nagu no see peaks ikka imelik olema, kui keegi pakub koostööd ja nad ütlevad, et me ei taha. Ei, no meie saime ju, kus see teema täna, miks me siin oleme istunud, on see, et eelmine kevad oli lange motokrossi Eestikat etapp, on ju. Vingerada, Vinge motokeskus. Oled käinud? Langel või? Yeah. No loomulikult. No täpselt. See, mida Roosiorg seal tegi. See on, minu jaoks on see, no see on absoluutne maailma klass. Yeah. Absoluutne maailma klass. Ja ma olin seal koha peal ju motokommentaator, kui oli see juunioride MM. Ja mul oli Laurist nii kahju tolle hetkel, kui ma vaatsin seda, miks on vaevaga, oma väikse tiimiga, ta toob selle etappi sinna. Ja siis tulevad need kuradi Itaalia, kuradi põhulõuad sinna, need promootorid või need. Mm-hmm. Ja ainult näpuga näitavad, see on vale. Mm-hmm. Ma mõtlesin, et ma ütlen teile Lauri, kui nüüd saadab minema nad siit. Mm-hmm. Et mida kuradit? Et see oli karm vaatamine. Ja võib-olla sellepärast ka motokrossi täna tervikuna Euroopas on selline, et see on jäänud ikkagi reaalselt ühe perekonna kätte nii kauaks. Nemad suunavad ja käsevad, lasevad ja poovad. Täna vist räägitakse küll, et vist omanikud on küll hiinlased, aga on või nii? On, pidi olema nii, aga sama kuppi juhib ikkagi. Et nad müüd selle kuskile maha, aga ikka juhivad, aga tuon teema juurde tagasi. Oli siis Langel Eestikat etapp, on ju. Eelmine aasta sina, kes Eestikat on vaatanud, meil oli ikkagi 5 venda põhimõtteliselt puudaga, vahetati kohti esiviikus võidu peale, kes ikka nagu täielik andmine, kõik olid sama sekundi sees mehed. Ja siis kuidagi ma ise ka sõitsin suht okeilt selle etapil, mingi teine või kolmas, siis ma olin. Ja siis peale etappi vist oli ka sama õhtu või järg, ma ei mäleta, millal see oli. Mul oli massöör minu juures, naine kodus, ja teeb mulle massöör, siis ma saa siia ETV-s need spordiuudist käivad. Ja kuulame seal ja siis kuulame, teeb massaasi ja üks, et ma mõtlen, nagu, et saade sai läbi igast, no kõike värki oli seal, no vab see niimoodi, et no. Ja siis krossi nagu null langet nagu poleks olemas olda, on ju. Ja siis sellest tuligi teema, ma järgmine rääksin poistega, kelle me seda podcasti teeme, on ju, et võtame ühendust ERR-iga, võtame ühendust alaliiduga ja küsime, et miks see nii on, ju, et see üritus tegelikult staabi poolest oli päris suur asi, on ju, et seda ei ole. Ja siis me võtsimegi, me saime ERR-ist saime vastuse, et tegelikult alaliit peaks rohkem tegema siis nende spordireporteritega koostööd, tutvustama neil ala, on ju, et nad tuleks oma kaamera sinna raja äärde. Aga samas alaliidult me saime jälle vastuse, et nemad iga etapp, neil on eraldi inimene, kes on seal raja ääres, teeb videopilti, jookseb juba poole päeva pealt koju, et see ära kokku lõigata saata nagu ERR-is, on ju, ja iga kord põhimõtteliselt tuleb vastus, et see sorry, ei mahtunud saatesse. Ja,
Ja ei, no, eks, no see on nii individuaalne, et see on... No, eks, no, ma ütlen, ma räägin praegu asja, te peate siia kutsuma siia saarlame. Tule üks kindlasti kutsuma. Kutsuge, jah. Et ma tõesti ei tea, miks see nii on. Et, aga eks seal ilmselt väga palju ikkagi on jätkuvalt ikkagi tahtmise küsimus. Ja, et on ikkagi null emotsionaalsed sided sellega on, mida tundub, et siis tänases sealses toimetuses on. Et siis ongi raske. Aga mis sa soovitaksid, kas alaliit näiteks või mid crossi entusiasti peaksid kogu selle sporditoimetuse osakonna tõstma sikli peale, andma neile proovida, et äkki see üks vend leiab su tuvi? Aga sellel on väga, selles mõttes on minu arust lihtne lahendus olemas. Jälle ma pöördun selle Soome poole, mida ma hästi palju vaatan Soome meediat ka jätkuvalt. Minu arust, ma ei ole kindel, kas tänapäeval enam on, aga vanasti mul jäi küll silma niimoodi, et näiteks see sama cross, siis toodabki ise algusest lõpuni loo valmis see sama alaliit, aga seal ongi kokkuleppe, varasem kokkuleppe. Jaa, ja, täpselt. Et sa pead oskavad arvestada. Sest et üle spordi uudistes on väga sageli on sellised põhitegijad, kes teevad uudiseid. On ju. Aga siis tulevad sellised nagu juhuslikud tegijad, kes teevad spetsiifiliselt ala enda ala neid asju teevad. Yeah. Ja ma arvan, et see ongi kuidagi niimoodi lahendatud, sest need toimetused ei ole ju kuskil kummist, on ju, kus ongi kõiki, noh, nii palju, on ju, need ei olegi nii palju. Aga kui sa ise teed ära ja sul on kokkuleppe, et see läheb sisse, siis, ja kui see siis ei lähe, noh, siis on paha tahtlik. Aga see on nagu selline spordi uudiste värk. Noh, täna on võimalus teha igast muid asju ka. Jaa, aga ikkagi ma ütleks sportlasena ka, et ega üks asi on see enda sotsiaalmeedia, mingis blogid, värgid, särgid, on ju. Aga teine asi on see, et kui see ikkagi rahvus TV-s ole, seda ei asenda mitte miski. Ei, loomulikult. Nagu... Täna see on see sama saade on ikkagi täna... Ta ju väga palju jääb ikkagi mängima inimestele, kes ka spordisõbrad ei ole. Ta jääb pärast aktuaalselt kaamerat mängima, et seda ei saa, seda rolli ei saa ala hinnata. See on väga tähtis saada. Ja see jõuabki sinnani välja, et kui meil on Eestis täna noori andekeid sõitjad ja nad tahavad maailmasse minna, on eelarve täiesti teised numbrid ja siis nad lähevad astuvad kuskil ettevõttes sisse. Kui nad seal ETV pildis on, siis on väikegi võimalus, et see firma omanik on kuulnud. Jaa, aga see ongi see pull, et sellega tuleb üks asi veel ja sellest ma pole kunagi aru saanud. Ma pole sellest kunagi aru saanud, kui väiklane saab olla sellega, et kui sportlane palub, ma olen ise näinud seda mitu korda, ja kui sportlane palub ja tegelikult ka kui on liiga nimed, kui mingi firma läheb, siis ütleme, on see PAF, Eesti korvpalli liiga, on see kuradi, ma ei tea, Betsafe jalgpalli liiga või mis iganes on ju. Ja ta paneb ikkagi liiga nimeks oma nime ja siis nagu välditakse seda, no konkreetselt välditakse seda. Kui sportlane tuleb lennujaama ja palub, et teeme mu kuradi logode taustal, teeme. Ja öeldakse, et ei tee, et me oleme reklaamivaba, me ei sohi teha. Kus need sportlased peaks võimaluse teha saama? Siis, no kurat, kui väiklane saab olla. See sama spordiajakirjanik, kes siis loobub sellest, mingis mõttes ta ju hävitab ka oma tööd. Sul ei ole varsti enam kellegi eest midagi küsida. No, võtame nüüd kokku selle. Võtame kokku ja see inimene, kes läheb ja paneb sporti raha, see on nii kui nii Eestis metseenlus. Ära siis nüüd ole nii kuradi kade, et sa kuradi ei näita seda kuradi logo raista. Mis kurad küll. See on nagu absurdne. Ja see ei ole üldse mitte ainult ERR-is. Ma tean neid vanakooli kuradi ajakirjanike. Nüüd, ma tahaks tegelikult nüüd küsida Peep Pahvigest, kes on samasugune ise olnud. Nüüd, kui ta kuradi väntab oma Keila korvpalliklubiga. Ehk et kas huvitav, kas on nagu... Kas mõte on samasugune või ei ole? Tegelikult ka, ei ole ju raske. Ei, no loomulikult see, et üldse keegi sporti nagu raha toob ja võib-olla sellised sportijad näiteks nagu motokreskis ei ole. Need entusiastid, kes üldse panustavad sinna raha, tegelikult see nagu, kui see pildis ei ole, see natuke nagu musta auku andmine. No seda peaks ikka austama ja nagu nii palju võimalik kaasa aitama meedia ka. Just. Me ajame seda ühte väikest Eesti spordi asja siin. Ja täpselt. Et mida me kurat? Ja täpselt. Aga võib-olla üks sükene valupunkt rossimeestel veel, mida peaks puudutama, et miks võib-olla siseringis räägitakse, miks meid võib-olla tõsiselt ei võeta või noh, üldse me ju mõtiskleme selle üle. Ja siis internetist ma leidsin ja ma olen selle kohta nagu lapsepõlvest saati legende ka kuulnud, et kunagine ETV sporditoimetuse juht Toomas Uba oli Erki Noole tippajal temalt küsinud motokrossi kohta. Ma ei tea, kas see oli sellega seoses, et Tanel Leok oli siis juba ka tippu tõusmas, on ju. Millegi pärast rahvuskangaselt küsiti, et mis ta nagu motokrossi kohta arvab. Ütlen veel, 100% ma ei saa väita, aga interneti avarustest ma leidsin ka, et selline asja on olnud, on ju. Ja ta oli olnud kaks asja.
kaks versiooni siis. Motocross ei ole oma olemuselt võrreldav klassikaliste spordialadega. Jooks, jõutõstmine, sõudmine ja nii edasi, sest motomeestel on mootor, mis neid edasi viib. Ja teine versioon... Erki Rool ütles nii või? Ma ütlen, mina ei saa 100% väita, aga nii ma olen kuulnud terve elu krossi maailmas. Hästi Erki! Ja nii ma olen ka netist leidsin sellise asja. Mina ei saa väita, et see tõsi on, aga nii ma leidsin. Ja teine versioon, ei tea, seal mehest ikka nii palju olene kui mootorist. Ja tahtsin küsida, et mis sina sellest arvad ja kas see võib olla mingil taustal, miks nagu neist motomeid nii tõsiselt ei võetad nad sinna pilti jaoks? Ei, see ei ole taustal. Ma arvan, et selle väitega ei saa jälle Erki Noolt väga tõsiselt võtta. Et sorry, Erki, aga siin sa panid küll mööda. Kui see oli nii? Kui see oli nii, ma arvan, ma loodan, et see ei olnud nii, sest et miks võib-olla motokross harrasta nagu tegemise mõttes võib-olla peletabki eemale, sest ma arvan, ma olen seda kuskil varem ka öelnud, mulle tundub, et motokross on füüsiliselt kõige raskem ala üldse maailmas teha. No päris rets. Ma arvan, et see on päris rets ala. Et üks kõik, milline motokrossi mees võtta, kes ikkagi on motokrossi sõita. Meil on neid üritusi tehtud, kus on sõudjatega pandud tegema seda, et tann on seal ju küpsetanud. Ja ma räägin, et see üritus samamoodi siis, kui ma seda taustatööd tegin, ma sain nii aru, et Juhan Laans oli selle üritusega kunagi, vähemalt Viruma teataja nii kirjutas, et Juhan Laans tegi selle üritusega ka sellepärast, et krossimehed ikkagi aumeestest on tõsta, nii-öelda panna nad võrdlusse teistega. Ei, no jah, et see... Et jah, füüsiliselt on kross ikka räme asi ja eks ta ikka nagu natuke vaimselt ka. Et kui sa pead ikkagi nii piiri peal kogu aeg andma ja kus sa selle alla annad, nii kui sa alla annad, oled... 39 meest on seljada. Keegi on läinud, et nii kui sa natuke alla annad ja sa kesta see ära. Mina vaatan neid krosse ja eriti need, mis lähevad, nagu rajad lähevad alt ära põhimõtteliselt, kus on ikkagi nagu kurats asja, sa siklid seal pasasest kätte ka ja siis sa lihtsalt trambid seal ümber ja edasi. Tegelikult on see... Ullu maja. Näiteks infoks, mudagross füüsiliselt on kaks korda lihtsam kui liiva või intensiivne, sest vaata, muda võtab aeglaseks ja intensiivsus kaob ära jõupoolest. Võib mõnikord olla raskem, aga tegelikult mudaga tuleb mängu oskus. Aga kui vaja liivarajaga, seal on rohkem füüsi. Sul on kaks asja, vaata. Sul on üks asja see, et sul on hoog, sa pead kogu aeg sul aju peab töötama, nagu seda piiri tunnetama. See väsitab üks asja. Ja teine asja loomulikult füüsiline. See, et sa tõmbad seal edasi tagasi, keha liigub kogu. See ongi nagu... No mis vaimses pooles? Mult on kunagi ka päris palju küsitud, et mis krossis selle vaimse poole pealt kõige keerulisem on. Näiteks, et raja peal sa pead seal millisekundite jooksul otsuseid tegema. Otsuseid pead tegema. Sa pead kogu aeg arvutama ja kuuled kõik asjad. Jah, siis ma tõin siukse näite, et krossis näiteks ongi nii, et sa sõidad sirge peal põhjakaasiga ja ma tõin võrdlust kõrval näiteks teivasüppe. Et sa jooksed seal loo jooksul oma teibaga ja siis enne kui sa paned seda teiba maasse, keegi jookseb sulle täiega külje pealt kümpina. Ja sa pead selliks asjaks krossi rajal kogu aeg valmis olema, et sa ei saa kontrollida, teised vennad kõik on piiri peal, lappama minek tuleb iga sekundi juhtuda ja sellist asja igal krossimeel on, ma arvan, kümneid kordi elus, kus keegi on neid sõitnud ikkagi keset sõitu lihtsalt täiesti nulli koha pealt täiesti pikali. Ja ei, noh, ütleme, et loodame, et see väide oli lihtsalt suuke legend, linna legend, see ei ole päris. See võib nii olla. Aga sa ise oled jälginud mingi krossi, aga kas sa kuidagi, ma ei tea, Eestis käid ka külastad vahepeal krossi? Ei, ma käisin, jah, seal langel ma olen mitu korda käinud ja siis see, oota, mis on Pärnu kunni, ma olen mingi hetk käisin vaatamas. Erki siin värske Pärnu kunni. Ja kus juures pärast seda, kui lange etapp järgmine oli Pärnu kunni, me tegime need kirjad. Ja Pärnu kunni ma ise võitsin ka, et tuli kohe järgmine kord oli ERR-is sees. Et see pilt jõudis sinna, et midagi oli ikka kasu, kui häält teed. Häält peab tegema. Muidugi, see ongi täna saate eesmärk ka, et tegelikult tuleb rääkida sellest alast. Ma natuke olegi praegu hämingus, kui ma kuulan teid, et kas tõesti on nii vaeslapse rolli. Aga nii on, tegelikult see ei ole nagu saladus. Ma just minu jaoks kõige hullem teema on see, et meil tegelikult on just värskelt olnud Tanel Leokisugune mees ja täielikus maailma tipus ja tegelikult ikkagi meedia pildist. Jah, see mingi kerge uudis tuli iga MM-etapp, et 15 või 10 või 5 või 3, aga sellist, et keegi olis koha peal võtaks, et seda intervjuud küsiks, teeks tutvust mehega, tooks. Vaata, krossimeeste probleem on see ka, et kiivrid on peas. See nägu peab ka rahvale lähedale. Ei, loomulikult. Seal on... No seal sellise asja peal nii-öelda tuua see sportlane nagu inimesele lähemale, kes ta tegelikult nagu on, et seal on igal alal tegemist, et no et mõni ütleb täna ju isegi veel täna selle meie nii-öelda kossukoondise mängijate kohta, et nad on nii anonüümsed, et keegi ei tea, kes nad on mängijad kuski kaugel piiri taga, keegi ei tea, tulevad korra kokku, et noh, et neid on vaja kuidagi tuttavamaks teha, eks? Et see võib olla küll, aga ja noh,
noh, Tanni puhul võis olla see, et võib-olla, et noh, et kui ta oli nii kinnine, noh, samas Aigar oli ju vastupidi. Ma ei usu ka. Ma arvan, ka ikka päeva lõpuks on see, et see üldse nagu see järjepidev töö ja see ütleme võib-olla nagu pikk visioon on puudunud, et sul on see plaani visioon, et sa teed järjepidevalt tööd, et eks meil on ka alaliidus on olnud aegu, kui on nagu hästi tehtud asja, kui mitte. Aga suur pilt on jah, et tegelikult ma mäletan isegi lapsena, kunagi ma lugesin üks mingi intervjuu, mis Tanni kallid, kui me räägime, et ta nüüd nii kinnine, tegelikult natuke muukida, me kunagi oli siuke intervjuu talt, kus küsiti mingid asju ja Delfis ma noorena lugesin, ma olin ikka väga tatsel ajal ja ma lugesin, et küsiti mingid, mis sul lemmik auto on, nad umbes kirjutas seal, et mul on mingi Volkswagen hippi buss ja mingi 1900, ma ei tea, mis aasta pill on. Ja tegelikult seda huumorit ja kui ta natuke muuki, tegelikult oleks seda materjali olnud, aga lihtsalt keegi ei läinud seda nagu kaevama vaata. Noh, täna tuleb Lukas peale vaata, kui sellest hakkad sealt ehitama nagu ülesse, siis mine tea, no, aga noh, samas on, noh, ütleme, kui sealt tõesti tuleb nagu kõva tegi, on ju. Ma arvan, kindlasti... Mis on väga suur tõenäosus, et tuleb. Just, seal vist on pigem ikkagi, et tuleb, ja, kui ja, pigem, ja, et ja, tuleb. Ja, pigem, et kui siin nüüd tõesti mingid... Siis ikka suund on sinna absoluutselt. Ja tippu. Kuidagi võiks olla suund sinna tuunas ka, et ikkagi me saaksime etappi äkki siia. Kui me ikkagi saime ralli etappi, maailma meistrivõistluste etappi siia, siis mulle natuke tundub, ma võin võib-olla täitsa vales vannis praegu solverdada, aga mulle tundub, et Krossi MM etappi saamine täna uude kohta või Eestisse ei ole mitte kindlasti raskem kui mitte kergem kui saada ralli. Tead, Infront, see uus nüüd nimi, vana juutstream, nüüd on Infront Moto Racing, on ju. Tegelikult see on suhteliselt lihtne. Seal on, ma ei mäleta, ma olen kuulnud mingi 250 000 euri. Et tegelikult kui see pleki patakas olemas on, niin nende meest uksele kokkutad, siis ongi MM siin. Seda ma tahangi öelda, et seal saab pleki eest kindlalt rallit. Sa ainult plekki eest ei saa, aga ralli on meil olemas. Ja Langel MM, ma arvan, et Lange kannatab ära küll. Muidugi. Noh, ja Langel MM kogu oma, kas või see, kui minu arust kui jälgitav, see rada on publikule ka. Täpselt. Ta on nagu täiesti, absoluutne õnnestumine. Ei, no kui me räägime näiteks, ma olen ise MM etappe sõitnud, 2018 päris mitut on, kui me räägime infrastruktuurist ka, mis Langel on, pesuplatsid, parkimiskohad, no pooled Euroopa kohad või üldse, ma ei kujuta ette need veel Indoneesiad ja ma ei tea, muidugi. No see on olemas. Nii, ja nüüd paned selle Lukas Leoki sinna starti, aga see võtab paar aastat aega. Aga sa nagu kogu aeg vaikselt töötad selle kallal, et see mees on nii-öelda täna meie see kuradi, noh, Erki Nool on ju, Krossi Erki Nool, see on Krossi Erki Nool. Siis ma arvan, et kuradi ei mahu Langele rahvas ära. Ma räägin, see taust on rahval olemas. Aga see ei juhtu niimoodi, põmm, et homme Lukas Leok stardis ja... Ei, no see, et see kunagi juhtus, kui ta MX2 näiteks on, see peabki tänasest saati, peab hakkama seda ala nagu rohkem pilti viima. Ja ma ütlen, et nendele selles mõttes kiitsunud, kogu perega seda teevad ikkagi see, mis sa ütlesid, sotsiaalmeedia, see, tal on ikkagi väga järjepidevalt tuleb nagu, ja tal täna isegi nagu Instas noore poisikotu followeri tarve värki päris tumine nagu. Ma just. Liigub õiges suunas. Nii saaks, on ju? Ma arvan praegu lihtsalt oma peas. Ei, see on täiesti, täiesti reaalne variant, on ju. Aga ma veel siit nagu teema... Aga MM etapp Langel, Krossi MM etapp. Krossi muidugi, see on nagu vägev mõte, jah. Nüüd oleme tummiselt lahanud seda motokrossi ja meediapilt, on ju. Mida ma tahaks korra veel küsida, et enne rääkisime triatlonist, on ju. Sa oled erinevate spordialade sellist, ma arvan, oma aja jooksul näinud siis tõuse ja mõõne, et... Mis sa nagu tooks välja võib-olla positiivne ja negatiivne, et mis üks spordiala nagu, mis seal peab olema, et ta saaks pilti ja mis on see, et ta vajub ära sealt pildist? No meil on väga hea spordiala võtta, see on murdmaasuusatamine, et see noh, ala, mis tegelikult oma kande pinnalt ju tegelikult ka oma tipphetkel ei olnud lähedal ka sellele, mis selle Soome toome, et kui Veerpalud ja Šmigunnid ja kompanid olid tipusega, siis Eesti meistrivõistlustel oli ikka 6 sõitjat, on ju. No Soomes oli neid kurat 160 on Soome meistrivõistlustel, on ju. Et ta kui kande pinnana ta ei ole midagi, aga jättis mulje, et see on nagu mega ala, on ju, mega ala. Noh, täna murdmaasuusatamine, no oli ikka, no mis praegu vist keegi ikka midagi teeb. Aga no täna on ju MK etapp laulu väljakul. Tänasel hetkel on MK etapp laulu väljakul, aga ärme unusta seda ära, et ma ei oska naisterahva vanust öelda, ei ole ilus öelda ka, aga Tatjana Mannima täna solberdab kõiki. Oli siin mingil maratonil, kümnes, absoluudi kümnes Eesti kuradi koondise poistest eespool. Et siis on endel meestel ikka nagu toetajate juurde minna, on ikka kolme teime siin ka seda suusa asja ära meelest. Alal ikkagi vesi teadavad, aga see ongi raske mingi noorel minna ja kuskilt küsida, et kuule ma ka suusatan siin. Ja ütleme nii, et kahjuks on murdmaasuusatamine praegu küll
ma saan aru, et seal on mingi entusiastide punt, kes üritab midagi teha. No tublid, et üritad. Jaa, tublid kahtlemata, aga maailmakarika etappi eel ja kohe avalikult jälle raksu minna siin laske suusatajatega. Jälle me oleme konfliktis, on jälle. Kuulet sellest on... Ei, eks see erinevad avaliidud sportlased kõik tegelikult, ma arvan, et sellest on palju õppida krossis ka, et seda konflikti omavahel sõitjad erinevad sarjad alaliit on, seda on nii palju Eestis, et tegelikult sellest on kõvasti, et kui me seda vähem tõmbleksime, paneks see sama energia nagu asja tegemisele ühes koos. Meil on ikka, vaat see on nagu, ma ei tea, kas see mujal maailmas ka nii on, aga meil on ikka Eestis alaliitud ka siseselt seda kuradi kemplemist ja tõmblemist ja seda, et sa oled loll, no kõik. Seda nii palju, nagu sa ütlesid, et paneks selle sama energia, mis läheb üksteise kuulid peada katsumise. Spordiarendusse, siis oleks asjad palju paremad. Jaa, ühise lõuline. Aga ma arvan, et miks oli Eestis Tõde ja õigus nii kuri populaarne film, kõik vaatad, sest tegelikult see ilmselt see nii on. Tundsid ära ennast. Ega siin kurat midagi ei muutu. Ei muutu. Ma arvan, võibolla siukesed teisugused noored tuled peale, et siis midagi võibolla lüüakse see vanameeste kuradi kiht eest ära sealt mingil hetkel kuskil, aga ma ei tea, et ma ei kõrgut. No aga saate väliselt suga rääkisime just siin sellest, et TV3 spordi uudis, et sina seda rannid on ju. Et ütleme nüüd, sa ütsid, et Lukasel, kui neil on korralik värk, et teevad oma seda Instagrami, teevad sõidust, neid pressi teateid, need saadavad sulle, sa paned ülesse. Ja muidugi, meil nii väike portaal, mis kui me ei pristuta küll midagi. No aga siis ütleme teised Eesti sõitjad. Ma panen täna, aga meil on, mul on kokkulepse. Aga liiklus ikka on ja vaadad, külastatavus on ka. Ei, meil ikka jah, meil on ma julgen. Et ei ole nii väike midagi. Vaatame klikke see kogu see asi seal, aga eks ta muidugi Delfide ja võrdendega, see on ikkagi täitsa vaes lapse osas, aga on midagigi, eks ole. Kuule, kuskilt peab alustama, me rääkisime siin terve saate, et Cross on ka nii öelda seal, et siis tuleb hakata lõnima. Et me võtame küll, et kui keegi saadab ja teeb ilusti materjali ja väiksed intervjuud, ei ole üldse raskelt. Mida olema peab, meis üks 20-aastast sportlane läheb Euroopakate, teeb normaalse tulemuse, mis ta teile edastama peab, et ta kajastust saaks? Väikse teksti, kui on väike video juures, meil on, ma räägin, mul on nii palju, ütleme, sama Kristjan Ilvesega. Täna võib teha telefoniga väikse sutsaka. See ei pea olema mingi pikk, minu poolteist. Pane ülesse, kuradi, kõps on ju, teeme. See ei võta, ta ei jäta nii professionaalselt muljad, aga kõik ei pea olema nii lakutud. Ei, aga me liigume üldse selles suunas, et see video võite kõik ei pea täna enam olema nagu nii perfektne, et siis päris elu taetakse ka juba inimest. Muidugi. Teedki seal hotelli toas oma selle. Ja ütledki midagi paar sõna. No ma olen pand, ma tean, et üks triatloni poiss teeb, Marti Alt teeb, hästi kõvasti teeb enda neid nii öelda vlooge ja asju. Ma panin need kõik üles, et selles mõttes, et lastad olla selle, et ta ei võtta ju kuradi iga internet täis ei saa. Seegi see, et suksid asjad kõiki ei saa jõuda ERR-i spordiuudistesse, aga internet ei saa ju täis. Kuskid peab alustama. Ja muidugi. Kuhu saatma peab? Leiad netist TV3? sport.tv3.ee, saadki mulle või kalevät.tv3. Nii, et krossime ja saandke kuuma. Ei, pole küsimust. Mingi küsimust ei ole. Väga hea. Korralikult krossi juttu aetud, ma arvan, et vaikselt ongi aeg... No krossi juttu vist selle saate ajalus kõige vähem. Aga see oligi eesmärk ka, et natukene... Laiemalt seda asja rääkida, et nagu ma saate alguses ütlesin ka, et täna vähe teistsugune saade, aga seda ala populiseerida laiendades ongi teistsugust juttu vaja ka ajada. Kui keegi otsust lõpuni ära kuulas, on kõva mees. Päris pikalt paned. Suureid tähed tulid. Jaa, aitäh. Ja suureid tähed veel see, et sa kõike seda teed, mida sa teed. Ma arvan, et see Eesti sporti... Sa oled ikka kustumatu jälje jätnud. Absoluutselt. Ja see emotsioon ja see teema. Et sul seda energiat ja indu oleks jätkub. Tuleb sporti teha, siis jätkub. Ja sinu ees, kui ma ütlen, motokrossi teeb samamoodi seda emotsiooni ja kirge kommentaatoritele, kes iganes teevad asja proovivad, siis seda on vaja siin lisada, siis see ala hakkab kõitsema. No lõpeta ära, sul on siin temperamenti sees küll, lõpeta ära ja tule Peterburi maate 81, saad kovali kõrval kohan klapid omale ja... Tuleb õige päev, ma teen oma spordi asjad ära ja küll ma siis tulen. No võt. Ja meie saate vaatajatele ikkagi pange meile like ja subscribe, saame ka tulevikus teie nii ägedaid saateid tuua. Aitäh, et olite meiega ja loodame, et saade meeldis. Aitäh!